Саҥа күн үтүмэн үөрүүтэ бука барыбытыгар күүһү-уоҕу эбэн бүгүҥҥү күммүт олус диэн эрэллээхтик аастын. Саҥа саҕаламмыт күнүнэн итии истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Маҥан хаарыннарын оһуора харахпытын сымнаттын, чэбдик ыраас салгына чөл турукка сирдээтин диэн туран, Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар сарсыардааҥы саҥа күн биэри быһа эфирга үлэтин саҕалыыр. Эһигини кытта бииргэ буолабыт ыытааччылар Нюрган Александрова, Аскалон Семенов. Бүгүн халандаары арыйа баттаабыппыт ахсынньы төрдүс күнэ. Үүммүт эбит бүгүн биһиги бу Арассыыйаҕа информатика күнүн бэлиэтиибит. Итиэннэ дойду үрдүнэн бичиэнньэ күнэ эбит. Онтон дьэ оҕолорго, оҕо аймахха бу ыарыы дьаҥ турар кэмигэр кинилэр дьиэлэригэр олороллор дии. Уонна бүгүн халлааммыт тымныйан оттон бары даҕаны дьиэттэн кэтэхтэн үөрэнэллэр. Онон бичиэнньэтэ астанаҥыт, бичиэнньэтэ элбэхтик бу бэлиэ күҥҥэ сиэн диэммит сүбэлиибит. Дьиэтээҕи бичиэнньэ кырдьык бэйэтэ ураты минньигэс буолааччы уонна барыбытыгар даҕаны оҕо сааһы санатар буолуохтаах. Онон төһө кыалларынан аста астаныҥ, бисиэнньэтэ астааҥ, оҕолоргутун күндүлээҥ. Саҥа дьыллааҕы бичиэнньэ астыахха Дьиэ, саҥа дьылбыт буолара баара суоҕа хас күн хаалбыт? Сүүрбэ күн хаалбыт эбит. Онон бу сыл сыл буллаҕа дии, сыл алыптаах, аптаах, соҕотох ыйгар үктэнэн турабыт. Бүгүн устуудьуйабыт да иһэ иһигэр аптаах, алыптаах салгын турар биһиги харыйаларбыт уже номнуо бэлиэ, бэлиэр хагдарыйан хагдарыйан буолбата. Чаҕылыйан, көҕөрөн тураллар. Курдук. Чэ маннык курдук үчүгэй настроениялаах биһиги күммүтүн саҕалыахха, эһиги күҥҥүт төһө кылырынан таһаарыылаах, ситиһиилээх буоллун, онтон биһиги биэриибит эһиэхэ үгүс элбэх үөрүүнү, итиэннэ элбэх билиини биэриэҕэ уонна таһырдьа төһө даҕаны тымныйдар ис-испитигэр сылааспытын тутан бараммыт бу түгэҥҥэ халлаан туругун кытта билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 4-8, 4-9 градус тымныы этэ, күнүскү бириэмэҕэ 4-5, 4-7 градус тымныы буолара күүтүллэр. Илин эҥэр улуустарыгар 49 биэһэн түөт, күнүскү бириэмэҕэ 47 биэһэн, соҕуруу улуустарга сүрбэ түөт 31, күнүһүн сүрбэ түөт сүрбэ аҕыс, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 47 биэһэн биир, күнүһүн 45 47, Өлүөнэ ылын тардыытынан 48 45, күнүһүн 44 45, арҕаа улуустарга 36 39, күнүһүн 36 40, Халмандиир улуустарыгар 34 биэһэн биир, күнүһүн 33 биэһин, Дьааҥыга 39 46, күнүһүн 44 градус тымныы, хотугулуу-арҕаа улуустарга сарсыарда 26, онтон сорох сиринэн 43 градус тымныы этэ, күнүһүн 28 40 градус тымныы буолуоҕа диэн сабаҕалыыллар. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 47 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 749 миллиметргэ тэҥнэспит, Күн устата куораппытыгар соҕурууттан хайысхалаах сөкүүндэҕэ биир миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускайга 44-45 градус тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Күндү көрөөччүлэрбит дорообобут дорҕоонноох, эҕэрдэбит эйэҕэс буолуохтун диэн туран, хастыардааҥы сайаҕас сахалыы тылынан тахсар өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сонуннарын истиэҕиҥ. Дорооболорун эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Дьокуускайга үлэҕэ социальнай салааҕа туһуламмыт Уһук Илиҥҥи конференция түмүктэннэ. Манна мустубут араас регион бэрэстэбиитэллэрэ дьадайыыны аччатар туһугар тобулбут программаларын кэпсээтилэр, опыттарын атастастылар. Суолталаах тэрээһин кэмигэр Саха сиригэр уочараттаах дьиэ кэргэн киинин арыйдылар. Маннык тэрилтэни арыйар туһунан этиини Тула уобалаһын бэрэстэбиитэллэрэ киллэрбиттэрэ. Кэлэр сыл олунньу бастакы күнүттэн федеральнай ийэ хапытаалын сууммата 7,5 бырыһыанынан үрдүөҕэ. Социальнай фонда Саха сиринээҕи салаата иһитиннэрбитинэн, өрөспүүбүлүкэҕэ 55 тыһыынчаттан тахса дьиэ кэргэн сертификаттарын өссө толору туһана иликтэр. Холобур, ийэ хапытаалын суумматыттан сороҕун эрэ туһаммыт буоллахтарына, хаалбыт чааһа 7,5% үрдүүр диэн быһаараллар. Онтон биирдэ да туһана илик буоллахтарына, сертификаттарын сууммата 4,4 тыһыынча солкуобайынан элбиэҕэ. Оскуолаларга мобильнай телефону бобор туһунан сокуон бырайыагын Судаарыстыбаннай Дуума көрүүтүгэр киллэрдилэр. Сокуон бырайыагар үөрэнээччи телефону үөрэххэ да туһаныа суохтааҕын быһаараллар. Сокуоҥҥа уларытыыны депутаттар бу ый саҥата иккис ааҕыыга көрүөхтэрэ. 2025, 30 сылларга дойду үрдүнэн өрүһү ыраастыыр, чөлүгэр түһэрэр үлэни киэҥ далааһыннаахтык ыытар былааннаахтар. Федеральнай барыл испииһэгэр Саха сирин өрүстэрин киллэрэр боппуруоһу Дьокуускайга көрдүлэр. Улуустартан, араас тэрилтэлэртэн киирбит этиилэри көрөн, ханнык өрүстэргэ, күөллэргэ ырааһырдар үлэ барыахтааҕын быһаарыахтара. Ону сэргэ федеральнай программа көмөтүнэн өрүстэргэ, үрэхтэргэ баар ууну хаайар эбийиэктэри саҥардыахтара. Кэлэр сыл бүтүөр диэри дойду бырабыыталыстыбата докумуон бырайыагын оҥорон, төһө уу эбийиэгэ киириэхтээҕин бигэргэтиэхтээх. Горнай улууһун Бэрдьигэстээҕин Сардаана оҕо сайдар киинэ 35 сыллаах үбүлүөйдээх сылын бэлиэтээтэ. 1998 сыллаахха Горнай оройуонугар бастакы типовой таас, туспа утуйар хостоох музыкальнай спортивнай саалалаах оччотооҕу кэм холугар баараҕай улахан детсад үлэҕэ киирбитэ. Уһуйааҥҥа күн бүгүн 180 кырачааны 49 үлэһит, ол иһигэр 19 педагог иитэр-такайар. 2015 сыллаахтан сахалыы, нууччалыы, английскайдыы үс тылынан тэҥинэн үөрэтэллэр. Ону тэҥэ аныгы кэм сиэринэн техническэй үөрэхтээһини балысханнык киллэрэллэр. Бу күн уһуйааҥҥа араас сылларга үлэлээбит ытык дьон ветераннар, иитээччилэр кэлэн ааспыты ахтан, кэскили түстэһэн, алгыс этэн үөрүүнү үллэһиннилэр. Таһымнара үрдүк. Холобур, эдэр да буоллун, улахан киһи да буоллун, наставниктар да буоллуннар. Тонна этэргэ дылы год педагога и наставника быһыытынан мин көрөрбүнэн наставниктара эдэр көлүөнэ үлэһиттэрин олус үчүгэйдик илдьэ сылдьаллар, үөрэтэллэр, такайаллар. То бу уонна 35 сыл иһигэр Сардаана дьыссаата олус улууска элбэх туһалаах специалиһы, элбэх туһалаах киһини, элбэх туһалаах ыччаты иитэн таһаарда диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Саха сиригэр физкультурнай хамсааһын 100 сылыгар анаан Мэҥэ Хаҥалас улууһугар баар Роман Васильев аатынан түмэлгэ физкультура түөлээх үлэһитэ Дмитрий Сыромятников спорт атрибутикатыгар сыһыаннаах коллекциятын быыстапката турда. Маннык дириҥ ис хоһоонноох коллекция Саха сиригэр суоҕун кэриэтэ, араас сылларга кыайыыны аҕалбыт кубоктары, мэтээллэри дьон көрүүтүгэр уурдулар. Биир сэдэх экспонатынан Баһылай Манчаары батыйата буолла. Олунньу ыйга бу коллекцияны Москваҕа илдьэн көрдөрүөхтэрэ. Дмитрий Сыромятников коллекциятын таһынан «Физическэй культура учууталлара» диэн кинигэни сүрэхтээтилэр. Саҥа таһаарыга спорду өрө туппут, чөл олоҕу нэһилиэнньэҕэ тарҕаппыт дьон туһунан суруйан киллэрдилэр. Баһылай Манчаары бирииһигэр улуус 21 ыытыллыбыт спартакиадаҕа 11 төгүл бастааһына бу атын улуустарынан хатыланар илик улахан ситиһии буолар диэхинибит. 1905 сыллаахха Мэҥэ улууһун хайыһардьыттара бу Николай Федотов салайааччылаах команда 4 сылы субуруччу уһун дистанция бастааннар үһү аастахыр бу кубога аҕалан тураллар. Оло историческай бу реликвия диэхэ Үүмү күн ситиһине аҕаллын көрсүөххэ диэри. Бренд Хотой выпускает национальную стилизованную одежду, а также повседневную одежду с национальным колоритом, создаваемая дизайнером Ольгой Неустроевой. Магазин представлен в онлайн-формате, а также по адресу 50 лет Советской Армии 3 в цеху Хотой. Өссө төгүл үүммүт үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, биһиги республикабыт сарсыардааҥы сонуннарын истэн аһардыбыт, көтүппүт буоллаххытына эһиги як ru итиэннэ НВК онлайн уонна биһиги каналбыт телеграм каналыгар киирэн сиһилии ааҕыаххытын сөп. Онтон биһиги быһа эпииргэ үлэлии турарбытын санатабыт. Бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ бэйэҕит сэмэй илдьиттэргитин, иһитиннэриилэргитин ыытыҥ, төһө кыалларынан быыс бириэмэ буллахпытына ол иһитиннэриилэри ааҕан иһитиннэрэргэ бэлэммит. Онтон бу түгэҥҥэ күндү көрөөччүлэр, күндү иһирэҕэстээччилэр эһиэхэ анаан сулустар кэпсээннэрэ тахсар. Хой, саҥа билсиһии кылгас да буоллар, кэнники үчүгэй эрэ түмүктээх буолуоҕа. Үлэ киһини киэргэтэр диэн санаанан салайтардаххына үгүһү ситиһиэҥ, онон бу кэмҥэ сынньалаҥ туһунан умнуоҥ. Оҕус, хом санааҕа ылларар түгэҥҥэр сөбүлүүр ырыаҥ сүргэҕин көтөҕүө. Куолулуурдааҕар оҥорбутун-туппутуҥ 10 төгүл ордук буолуоҕа. Күн ортотугар үчүгэй сонуну истиэҥ. Игирэлэр, туохха барытыгар көхтөөх буол. Көҕүлээһини бэйэҥ илиигэр ыларыҥ ордук. Умсугутуулаах оонньууга кыттыаххын сөп. Өрөгөй эйиэхэ тосхойор. Араак, туох да буолбутун иһин илиигин түһэрбэккэ, иннин хоту эрэллээхтик хардыылаан ис. Айар дьоҕургун сайыннарарга кыһалыҥ. Дохуоту элбэтэр туһунан толкуйдан. Хахай, дуоһунаскар өрө тахсыы, сайдыы туһунан толкуйдан. Үпкүн-харчыгын көрүнэ сырыт, түөкүттэргэ киирэн биэриэххин сөп. Кыыс, таптыыр киһигэр элбэх бириэмэни анаа, саҥа бырайыагын ситиһии арыаллаах, билиини-көрүүнү хаҥатарга барсар кэм, кинигэтэ аах, саҥа идэни баһылаа. Ыйааһын, баҕа санааҥ олоххо киирэригэр чугаһаатыҥ, суолгуттан халыйыма, бүгүн бэйэҕэр бүгэн сырыт, көхтөөх, элбэх саҥалаах буолбатыҥ ордук диэн сулустар сүбэлииллэр. Скорпион, дьон сүбэтин-аматын ылын, сөптөөх суолу ыйан-кэрдэн биэриэхтэрэ. Элбэҕи торумнаммыт буоллаххына, барытын ситиһиэҥ, сынньана сытар санааҥ суох. Охчут, дьон сыыһатын-алҕаһын көннөрө сатаама, быстах санааҕа баһыйтаран оруна суох хардыыны оҥоруоххун сөп. Киэһээни чугас доҕотторгун кытта бииргэ атаар. Чубуку, тус олоххор уларытыы киллэриэххин баҕарар буоллаххына, чугас дьонуҥ сүбэлэрэ күүс-көмө буолуоҕа, интэриэскин көмүскүү үөрэн. Күрүлгэн, инникитин истиҥ сыһыаҥҥа кубулуйар билсиһии, ону таһынан соһуччу айаҥҥа турунуу күүтэр. Бу күннэргэ олоҕу атын хараххынан көрүөҥ. Балыктар, эрдэ сатаспатах киһигин кытта бүгүн уопсай тылы булуоххун сөп. Сылайбыккын, онон сынньана түс, сибиэһэй салгыҥҥа тахсан дьаарбай. Тэттик сонуннарга киирэбит. Сэтинньи 25-ис күнүгэр Санкт-Петербург куоракка Александрийскай театр саҥа сыанатыгар «Волшебный фонарь» бүтүн Арассыыйатааҕы оҕо уонна ыччат киинэтин инклюзивнай бэстибээлин арыллыыта буолан ааста. Бу манна Нам иккис нүмердээх орто оскуолатыттан 13 оҕо уонна 5 төрөппүт кыттыылаах оҕо ойуулугун устуудьуйата кыттыыны ылла. Барыта 500 кыттааччы, 685 анимационнай уонна уус-уран киинэлэр көрдөрүлүннүлэр. Нам оскуолатын устуудьуйата 5 киинэни көрдөрдө, олортон биирэ бастакы степеннээх дипломҥа тигистэ. Бу Сандара Леонтьева «Среда без границ» диэн үлэтэ буолар. Киинэҕэ доруобуйаларынан хааччахтаах дьон олохторугар көстөр күчүмэҕэйдэр арылхайдык көстөллөр. Даҕатан эттэххэ, бу бэстибээл оҕолору уонна ыччаты кэрэҕэ уһуйар, айар түмсүүлэри холбуур соруктаах 7 сыл ынараа өттүгэр тэриллибитэ. Быйылгы тэрээһин экспертнэй сэбиэтин председателинэн уйулҕа билимин хандьыдаата, холбоһуктаах нациялар тэриллиилэрин эксперэ Маргарита Изотова уонна дьүүллүүр сүбэ сүбэһитинэн Смешарики уонна Лунтик оҕо ойуулуктарын режиссера, мультипликатор Алексей Горбунов буолбуттара. Итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун биһиги оҕолорбутугар. Оннук. Онтон күндү көрөөччүлэрбит биһиги бу тэттик сонуннарбытын сотору кэминэн эмиэ хатылыахпыт, ааҕыахпыт, өссө даҕаны элбэх сонуннаах биһиги бүгүн эһиэхэ кэлэн турабыт. Билигин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн студиябытыгар төннүөхпүт. Аан дойду араас экспертэрэ бэлиэтииллэринэн киһи төһөннөн элбэхтэ эрчимирдэр сэрээккэни оҥорор даҕаны оччоннон үйэтэ даҕаны уһуур уонна доруобуйата даҕаны бөҕөргүүр. Онон бука бары чөл чэбдик буолуха диэн туран бүгүн биһиги эти-хааны уһугуннарар рубриканы эһиэхэ билиһиннэрэбит. Бу сырды биһиэхэ студиябытыгар спорт инструктора Валерий Иванович Готовцев ыалдьыттыыр. Валерий Иванович, үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Аха. Дьэ бүгүн көрөөччүлэргэ хайдах хамсаныыны көрдөрөбүтүй, баһаалыста саҕалыыргар. Дьэ, сарсыардааҥҥы зарядкабытын саҕалыаххайын. Бастаан туран бу тарбахпыт төбөлөрүттэн аргыый аайдык манныгынан имитаҕын бурдук. Кыйа киһи уһукталыгына тарбахтаргыттан араһаҕалыыгын. Онтон хыйа бу илиибин имиттим, тарбахтарым барытын онтон бурдугунан көстүм бурдук хыйа баайа. Онтон бурдугунан имитэн иһэбин, имитэн иһэбин. Онтон илиибин бурдук көннөрдүм, онтон иккис илиибин көннөрдүм. Онтон бу ханныбын арыйабын, арыйчабын, арыйча кырытык ууннарабын. Онтон биир киһи сырда туран баран тыллыан баҕараат. Ол баҕатын хоту тылыннабын үчүдүк. Онтон көбүс күн туктурабыт бырдык атахпын холбуубун иккилиибин холбоон баран. Илиибин олох күүс көрөнньабын, төбөбүн иннин дьэкэнньабын. Көбүс күнү туктуруохтаахпын анныгынан. Аҕыйах секунда, 1, 2, 3 секунда турдум да. Тэмиэхэ боҕос буолар. Онтон ыйабаайа Будуктурабын атахпыт кэҥни биэрэбин, илиибин биир илиибин анньабын, энтэн иккис илиибин анньабын. Уһуу хатыыбын, уһуу хатаан бараммын. Хаҥас санныбынан күүскэ кэннин диэки эргиэбин. Төһөнөн ыраах эргиэбин, оччонон үчүгэй уунна хатыыбын. Онтон иккис илиибин инник оҥоробун, буддугунан. Көннөддүм, оннуҥ өттүгэр эмиэ эргийээдик. Эргиэнэбин, эргиэн төһөнөн ыраах эргиэбин, оччонон үчүгэй. Онтон арчатахпыт кэҥни биэрэбин. Уонна бу илиибин будду биэрдим, бу илиибин будду биэрэммэр. Эми эргиэбин, төһөнөн ыраах эми эргиэбин, оччонон үчүгэй. Атаам тилэҕэр, атаам төбөтүгэр. Уонна ыраах эргиэн көрөбүн. Онтон биир өттүгэр барабын. Иннигизе. Онтон өссө кэҥнаатахпын биэрэбин. Мудду иһиддьэ диэки олоро түһэбин муддук. Уонна хаҥас илиибин уунабын, уҥа илиибин будду эмиэ өрө эрийэн таһардым. Эмиэ эрийэбин хаҥас диэки таһынан ыраах эргиэбин. Оччонон үчүгэй. Тиэрэ тардабын бэйэбин. Онтон биир өттүгэр инник дьоҥоробун эмиэ хаҥас өттүгэр. Буддук ылдым. Эрийдим, эрийдим, эрийдим. Оп, тыыллабын. Тыыным барыта босхо буолуохтаах. Тыыҥа хаайбаккаан аргыайдым оҥорон. Онтон олордум муддук. Илиибин көмүс көнөтү биэрдим атахпын кэҥни биэрэн барам. Үрүт үрдүбүнэн аргыйдык. Ырааҕынан ырааҕынан илиибин эрийэбин. Ууҥ эдик. Кэннибинэн үрдүбүнэн. Онтон биир өттүгэр эминник жарыйабын. Ырааҕынан ырааҕынан хаҥас өттүбүн. Үөһэнэн. Онтон төттөрү таары эрийэбин. Бу илиибин тиэрэ биэрдим, кэннигэр таттым. Онтон билиибин аҕаламмын үрдүбүнэн эрийэм. Умса эрийэм истим. Онтон төттөрү эрийэбин эмиэ хаҥас илиибин. Удду бардым. Ол үрдүбүнэн эрийдим, ол үөһэ диэки биэрэммиттим. Онтон бу үөһэттимин эрийэм. Уддугунан мудду илиибинэн ырааҕынан. Унаргы эмиэ уддугунан. Киэҥник киэҥник кириэмми ырааҕынан ырааҕынан буддуга хааллым. Аны биир өттүгэр бардым эмиэнник же. Дьэ үөһэттибин бимиттиэн билин. Таза биэдэринэйбин аргыайдык эмиэ митэбин. Аргыайдык уддукунаммын имитэбин төттөрү таары иккилиитэ үстүүтэ эрийдэхпинэ. Ол поҕос буолар. Онто атахпын арыччы кэҥник арыйдым. Онно онно олоро түһэбин. Сиһим көнө, атаҕым арыллыахтаах. Онно олоро түстүм, илиибин иннигэр биэрдим. Оны өрөндүм, оп, онно ньамарым. Бэбэр, оп, гынам, иннигэр түһэттим. Онтон иннин дик анньамын ыраахха ыллым, оп. Онтон ыллым, онтон биир өттүгэр ыраахха ыластым. Онтон биир илиибин онно ньамарамын. Аргыайды хаҥас атахпар түстүм, онно ууҥа дик арылынным. Онтон биир өттүгэр бардым, уҥа илиибин өрө астым, хаҥас өттүгэр түстүм. Онтон икки хасха движение оҥордохпуна буолуо быддыгынан арыйан баран атах буолар обуун. Онтон биир өттүгэр ыллым, эмиэ арыйан баран ылардым. Онтон маннык гынным, онно ламмын аргыайдык. Эмиэ олордум. Өрө тыынабын, оп, өрө тыынным. Арылынным, оп. Ырааххалды диибин, унабын эмиэнник этилэ. Онон сэтистим кыратык. Онно турам, оо, өрө тыынным. Аллара түһэттим. Өссө өрө тыынным. Аллара түһэттим. Оп. Аныгынан барам чэбдигирдим. Дьэ, уһуктубут курдук булуохтааххыт. Бу управлениены оҥордоххутуна аргыый айды буддугунаан анньа дьаҥын. Дьэ, доруобай буолун, чэбдик буолун. Махтал буолуохтун биһиэхэ бу сарсыарда спорт инструктора Валерий Иванович Готовцев бу курдук олус үчүгэй туһалаах хамсаныылары көрдөрдө. Кыаллар сатанар буоллаҕына бу хамсаныылары элбэхтэ хатылааҥ уонна нойусуус үөрэтэн да бараҥҥыт хас сарсыарда аайы оҥордоххутуна кырдьык киһи доруобуйатыгар олус диэн туһалаах буолуо диэн эһиэхэ эрэл санаабытын этэбит. Онтон бу Валерий Иванович бэйэтэ туспа атын ньыманан дьону эрчийэр, дьарыктыыр. Онтон билигин доруобуйаны бөҕөргөтүүгэ араас ньымалар бааллар. Үөһээ Бүлүү олохтооҕо Анна Иосифовна Волкова бэйэ дьарыктаах программатыгар киирсэн сауна, ба, гоа уонна биоэнергетическай массажер ылан олохтоохторго туһалаах өҥөнү оҥорор. Бу туһунан биһиги биир идэлээхтэрбит кэпсииллэр. Анна Иосифовна икки сыллааҕыта илиинэн массаж оҥорорго үөрэнэн диплом ылан үлэлээн саҕалаабыта. Онтон быйыл социальнай контракт нөҥүө 305 тыһыынча сууммаҕа массажер уонна сауна атыыласпыта. Бу саанан буоллаҕына тулата турмалиновай покрытиелардаах, аллара нефритовай таастардаах, именно оздоровительный сауна диэн. Элбэх киһи вопрос берер манна. Например, сауна диэн уулаах хардах то диэннэрдэ. Уулаах хардах буотах именно кини сухой сауна диэн болар. Мини сауна диэн болар. Хас биирдии да даже дьиэҕэ көннөрү дьоннор даҕаны манна бу саунаҕа эми олоруохтун сөп. Бу сауна туохха туһалааҕый диэн бу диир булахытына бу сауна бу киһи сүһүөҕэр ыйааһынын түһэрэн түһэриэн баара киһиэхэ туох бар били хаат эргииригэр бардыгар туһалаах кини манна противопоказаниета буоллаҕына туох именно тимирдээхтэр сүрэхтэри ыалдьар дьоннор аха онно улаханнык ыалдьар дьоннор олорботтор Оны оҕолор олорботтор манна. Онна бары эдэртэн кырдьахар да бары олороллор. Иһэ бу быһыджар, бу нефритовый тастар диэн бу манна бааллар, камушкалар бааллар. Билэр? Манна үктэнэн олорор, кирбит киһи. Бар бу түгэҕиттэн, тилэҕиттэн барыта итийэр итийэ. Бэйэтэ дезинфекциялыыр, били итийэр буолар. Тухта куһаҕан туохтаргын бар палочкаларгын өртүүр. Багуа саунаны ордук кэрэ аҥаардар сөбүлээн туһаналлар. Лукина Марианна хаһыс да сырыытын астына сылдьар. Төбөҥ таска турар буолан били тулуйара биккин. Төбөҥ били баанньыкка холбура полностью жаан банньыгынан иппитиин кыйан тулуйбат ти. Турмалиновай тастардайан буолан били токсиннаргын иин таһаарар диэммин доруобуйа туһалаах диэммин сылдьабын. Ону үчүгэй баай иһигэр халаас баай онно тутуһардаах, онно тутуһан олороҕун. Уонна туох диэхпиний, бу кытыыларгын эккин таарыйбат. Просто бэйэҥ свободно маннык олороҕун. Мин буолан бу чэ орто орто оһоҕоско турар. Наһаа итиигэ олорбоппун, орто оһоҕоско турар. Сауна олорор киһи уһуйахтаах. Газети тугу туох баа туга токсин таххар буоллаа ити. Дэлби тиритэ олорор де. Элбэх ууну иһиэхтээх. Примерно, например, киһи хайдах элбэх ууну иһэриттэн бу. Тоһонно элбэх ууну иһэр, не үчүгэй буоллаа дии. Икки стакан иһсеп биири бу истерна туран бараммын иһим. Аха. Орожоннон элбэх ууну испэттэр. Киһи бэйэт хайдах организм хайдах ылынарыттан. Онтон биоэнергетическэй массажка үксүн саастаах дьоннор сылдьаллар эбит. Сүнньүлэрин, систэрин, тобуктарын эмтэнэ кэлэллэр. Чекинг материала? Материалы буллаҕына именно специальный бу материал. Көннөрү туох материал бу бу барта манна иһигэр барта проводтардаах специальный токовой диэн булар. Тугунан хайыр охсор. Ону бу Бу киһиэхэ наһаа күүскэ хайабаппыт. Кыраттан биһи бу саҕалааммыт оҥоробут. Наһаа улахан хайаппыт. Бастакы кэлэр киһиэхэ, например, бу уонтан хаалыыбыт да, уонтан хаалаан оҥоруохпутун сөп маннык. Дьон хайдах ощущениетыттан. Бу именно биһи маннык точканан барабыт. Точканан үлэлиибит. Эйиэхэ хайдаҕый, Федора? Үчүгэй да? Киниэхэ биллэр. Миэхэ, например, улахан биллибэт. Эйиэхэ хайдаҕый, Федора? Үчүгэй. Ага. Какое ощущение? Приятный. Приятный, да? Ага, приятный булуктаах киһиэхэ. Клиеҥҥа приятный булуктаах, ыдьыохтаах. Чүөй булуктаах. Кыратык иннилээх курдук. Да, да, да. Ага. Кыратык иннилээх курдук булар. Аа, иннинэ. Бу именно бу биһиэнэ китайскай медицина булар. Иглоукалывание диэн булар. Ага. Ага. Оннук булар. Барбахтар ерелкен дии баттаабак. Аха, баттаабаккын, күскэ баттаабаккын. Бу барта тарбах төбүнэн үллэнэр. Бу буонтыйын илиинэн оҥоруктаах уон процедура сылдьыбыт курдук буолар. Банка диэн буолар баата. Маны туруорабыт. Ари маттыыта бу ыйаана тохтуур буолан ари хайбаттыаҕа. Кирпиимэй да? Ничего. Ыйаана хуох Олор ала сразу биллэр. Хадьараккинер курдук олорор Олорор. Биир күн сырытта даҕаны саас барта үчүгэй була албат. Биэс күнтэн уон күҥҥэ дылы хайаан да сылдьахтаахтар диэн. Анна Иосифовна өҥөтүнэн элбэх дьон туһанан доруобуйаларын бөҕөргөтөллөр. Улууска маннык салон баар буолбутуттан абыраналлар. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саҥа күн, Үөһээ Бүлүү. Үрдэл 2-тыһыынча национальнай музыкальнай бириэмийэ. Сүүмэрдиир түһүмэх төрдүс бөлөҕөр киирдилэр. Имана Оһуохай. Үтүө түтэн улан. Николай Никифоров Тапталбар. Сакая Оҕобор. Snow Voice Махтанабын. НВК Саха телеграм-каналыгар киирэн сөбүлүүр ырыаҕар куоластаа. Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ саха ырыатын дьоҥҥо-сэргэҕэ билиһиннэрэр, бастыҥтан бастыҥнары быһаарар бастыҥ түһүлгэ тохсунньу ыйга буолуоҕа. Онон кытаатаҥҥыт сөбүлүүр ырыаларгытын инники кирбиигэ таһаарыҥ. Күндү көрөөччүлэр бит биһиги биир дойдулаахтарбытыгар, анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттарбытыгар сүргэлэрин көтөҕөр уонна кинилэри өйүүр сыаллаах Аграфена Макарова аатынан култуура колледжа уонна саха волонтердара «Живые песни Победы» диэн анал акция тэрийбиттэрэ. Бу акция иитинэн колледж студеннара сүр көтөҕөр ырыалары уолаттарбытыгар анаан толороллор. Олортон биирдэстэрин бу түгэҥҥэ истэн ааһыахха. Дьэ бу курдук Анастасия Варламова «Аҕам алааһа» диэн ырыатын колледж устудьуоннара олус үчүгэйдик толордулар. Уонна то маны курдук холобур өссө даҕаны үксүү турдун диэн ис сүрэхтэн баҕарабыт. Кылгас угуйукка барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт, ыраах тэйимэҥ. Үтүө сарсырданан эфирге Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Саха сиригэр халаан содулуттан мөлүйүөн 555 суумалаах хоромньу тахсыбытын ааҕаллар. Ордук элбэх дьиэ-уот тэлгэһэ тоҕус улууска ууга барбытын, ону сэргэ Өймөкөөҥҥө тохтообокко түспүт уһун ардахтан үгүс ыал дьиэтигэр уу киирбитин анал хамыһыйа аахпыт. Эмсэҕэлээбит дьоҥҥо уопсайа 3 мөлүйүөн 800 тыһыынчаны көмө быһыытынан ыыппыттар. Бу туһунан уу хаһаайыстыбатыгар уонна халаан содулун туоратар үлэни сүрүннүүр дирекция салайааччыта Гаврил Словачуков иһитиннэрдэ. Чернышевскайдааҕы балык собуота эһиил хүрбэ 5 мөлүйүөнтэн тахса быраҥаатта ыаматын, балтараа мөлүйүөн кэриҥэ күндүөбэй, чыыр, быйыт, майаҕас балыгы өрүстэргэ ыытар былааннаах. Ону тэҥэ кыһыл эттээх балыгы иитэн таһааран нэһилиэнньэҕэ батарыаҕа. Собуокка балык ыаматын аһатан, көрөн-истэн күҥҥэ иккитэ уу боруобатын ылан бэрэбиэркэлииллэр. Кыра дохуоттаах дьиэ кэргэни өйүүр социальнай бырайыак иккис сыллаах үлэтин түмүгүн таһаардылар. Ааспыт сылга Саха сирэ тустаах бырайыагынан кыттан 14 мөлүйүөнтэн тахса суумалаах граны сүүйбүтэ. Ол үбүнэн дьиэ кэргэттэри өйүүр социальнай-психологическай кабинеттары, Арктика улуустарыгар мобильнай мастерскайдары арыйбыттара. Маны тэҥэ социальнай хантыраакка маастар-кылаастары тэрийиигэ туһаммыттара. Маннык көмөнү республика үрдүнэн барыта 5 тыһыынчаттан тахса ыал туһанна. Комплекс мер диэн биһиэхэ бу биир сыллааҕы проект бэриллибитэ. Ол проегынан биһиги биир сылы быһа үлэлээммит именно пчеловодство уонна земледелиеҕа күүстээх үлэни ыыттыбыт. Бу манна биһиги үөһээ бүлүүбүт семьяларын охваттааммыт бу үлэҕэ, идэҕэ угуйдубут. Кэлэр сылга биһиэхэ лично тугунан соцконтрагынан лично подсобное хозяйствоны киирэннэр биэс төрөппүт, биэс семья тигээйини иитэргэ хананна. Олоҥхону үйэтитиигэ биир суолталаах үлэнэн олоҥхоһуттар туһунан энциклопедия буолуоҕа. Маннык научнай ырытыылаах кинигэ аан дойдуга ханна да тахса илик. Оттон олоҥхоһуттар туһунан энциклопедия биэс томнаах буолуоҕа, итинтэн бастакы олугун үүнэр сылга бэчээттиэхтэрэ. Бу туһунан олоҥхоһуттар аймахтара, Олоҥхо институтун учуонайдара, кыраайы үөрэтээччилэр Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка ырыталлар. Энциклопедияҕа 512 уус тыллаах олоҥхоһуттар олохторун, ыллыыр-туойар уратыларын, төрүттэрин-уустарын туһунан сиһилии кэпсэниэхтээх. Бу Олоҥхоһуттар сыдьааннара уонна олоҥхоһуттары үйэтитэр атын даҕаны үлэһиттэр, краеведтар кэлэннэр биһиэхэ эбии материал биэрэллэр. Холобур, олоҥхоһут төрөөбүт сыла биллэр, ыйа, күнэ биллибэт буолан сөп, ону чопчулууллар кинилэр архыыпка, уонна билэр дьонноруттан даҕаны туоһулаһаннар. Уонна холобур, кинилэр олоҥхоһуту истэн ааспыт игин дьон бар буолланы кинилэр ахтыыларын иин эбии киллэрэн биэрэллэр. Бу чааска сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Сырдаҥа республикабыт сүрүн сонуннарын иһиттибит. Онтон биһиги эмиэ бүгүн үтүө сонуннаах, үөрүүлээх кэлэн турабыт. Ол курдук, күндү көрөөччүлэрбит, эһиги биһиги ханаалбытыгар харчы сериалы күннэтэ хас күн аайы киэһэ 9 чаастан көрбүт буолуохтааххыт. Онтон дьэ, киинэбит салҕыыта аны бу ахсынньы сэттис күнүттэн Сахабыт сирин бары киинэ театрдарыгар тахсаары турар билеттэр атыыга бааллар. Онон күндү көрөөччүлэрбит эһиги тиэтэйиҥ харчы сериал салҕыытын эһиги киинэ театрыгар баран дьоҥҥутун кытта көрүөххүтүн сөп. Онон Республика улахан экраннарыгар харчы сериал салгыытын, киинэтин хайаан даҕаны тиийэн көрүҥ диэн ыҥырабыт. Билиҥҥи кэм кыһалҕата, күчүмэҕэйдэрэ барыта көрдөрүлүннүлэр. Онон бука бары бытыгар даҕаны элбэҕи биэрэр, элбэх туһаны Элбэххэ үөрэтэр элбэххэ үөрэтэр киинэ буолуохтаах диэн. Элбэххэ үөрэтэр, нууччалыы эттэххэ актуальный тиэмэлээх сериал диэн этэллэр. Онтон дьэ салҕыытын биһиги өссө көрүөхпүт. Онтон Саха сиригэр биллэр спорт бэтэрээнэ Ханьаһардьыт Степан Михайлович Абрамов кэргэнинэн Екатерина Васильевналыын олох устун бииргэ олорбуттара 60 сыла буолла. Бу бэлиэ сыл бриллиантовая свадьба диэн буолар. Онон үйэлээх таптал күүһүн билбит дьоһун саастарыгар үктэммит биһиги дьоммутугар истин эҕэрдэбитин тиэрдэбит уонна биһиги биир идэлээхпит Дая Барашкова кинилэр тустарынан олус үчүгэй сюжет оҥордо. Көрүөҕүҥ. Екатерина Васильевна, Степан Михайлович Абрамовтар сарын санныларыттан өйөнсөн, олох устун бииргэ аргыстаһан кэлбиттэрэ быйыл 60 сыла. 1963 сыллаахха сэтинньи 30 күнүгэр олохторун суолун холбоон, үс оҕону төрөтөн, билигин үгүс сиэн уонна хос сиэннэрин көрөр дьоһун саастарыгар бииргэ үктэммит саха маанылаах ыала. 60 сыл бииргэ олорбуттарын туоһулуур суругу тутар күн, аан маҥнай ханна билсибиттэрин долгуйа аҕыннылар. Олохторун суола икки эдэркээн дьону Дьокуускайдааҕы төрдүс маҕаһыыҥҥа көрүһүннэрбит. Биһиги отон билсибиппитин случайно көстүбүппүт четвертый магазиҥҥа көстүбүппүт. Ону бу Степан Михайлович кэлэн магазиҥҥа сылдьар этэ. Онтон туран мин эмиэ маҕаһыыҥҥа кэлбитим. Эдьиийим аахтык олороммун бородууктаны кэлбитим. Мен онно көмөлөһөөччү буолтум. Билиҥҥи да көмөлөһөр Ону мен икки либо сумкалаахпын, ону кини көмөлөһөбүн дуо диэн миэхэ эппитин дьэ онтон көмөлөс көмөлөс диэтэҕим дии. Онно миигин батыһан баран дьэ онтон билсибиппит ээ. Случайно. Любовь первого взгляда диэбит курдук. Билигин ол маҕаһыынаттан олоробут дьиэбит онно баар. Площадь Ыал аҕа баһылыга Степан Михайлович Абрамов республикаҕа киэҥник биллэр дэгиттэр спортсмен. Эдэр эрдэҕиттэн саамбанан ситиилээхтик дьарыктаммыта. Кэлин хайыһарга ылсан, республика итиэннэ дойду үрдүнэн ыытыллар араас күрэхтэр кыайыылааҕа. 75 сааһыгар хайыһарга спорт маастарын нуорматын толорбута. Билигин 87 хаарыгар үктэммит ыал ийэтэ Екатерина Васильевна иискэ үөрэнэн, кэлин алмааһы сууйар фабрикаҕа да үлэлээн, араас эйгэҕэ үлэни өрө тутан кэлбит киһи буолар. Үлэ, хамнаныы, чөл олоҕу тутуһуу уһун үйэлэнии төрдө диэн бэлиэтээтилэр. А 30 ноября 1963 года влюбленные и счастливые Степан и Екатерина зарегистрировали свой брак в городе Мирном Якутской АССР и впервые назвали друг друга мужем и женой. Вами пройден большой, честный и бескорыстный трудовой путь. Создана крепкая и дружная семья. Но самое главное ваше богатство, которым вы обладаете, это ваши дети и внуки. Биһиги саамай дьоллоох оҕолорбут дии сананабыт. Биһиги мээнэ буолбатах буолла дии бу уже бэйэбит эһээ, эбээ буолан сылдьабыт. Уонна бу мамалаахпыт, папалаахпыт, ийэлээхпит, аҕалаахпыт диэн олох ааттыыбыт буолла дии биһиги. Бары пенсионербыт. Да. Онон биһиги наһаа үөрэбит, онно уһун олоҕу кинилэргэ өссө даҕаны үчүгэй баты кини олордуннар, биһитини үөрсүннэр. Арааһыны үлэҕэ бардым да хара үлэһиппин мен үлүгүн үлэһип буолбатахпын. Үлэни таптыахха наада все равно. Ханнык баҕара үлэ киһиэхэ доруобуйаны биэрэр. Оны үөрэ көтө сылдьыахха наада. Өйдөһүү, өйөһүү, бэйэ-бэйэни убаастаһыы. Оннук. Ыраас куластас. Дьоҥҥо үчүгэйи баҕарыы диэн. Оннук, оннук. Үчүгэй дууһалаах, күлэ-үөрэ сылдьыахха наада. Уонна хаһан даҕаны санааҕын түһэрбэккэ үчүгэй баар буолуо диэн. Бэйэ-бэйэни өйдөһүү, өйөнсүү, хайа да түгэҥҥэ ылыныы бу буоллаҕа дьиҥ таптал диэн 60 сыл бииргэ олорон кэлбит Екатерина Васильевна, Степан Михайлович Абрамовтар бииргэ буолуу кистэлэҥин үллэһиннилэр. Аҕам саастаах дьон күн бүгүнүгэр диэри бэйэ-бэйэлэрин имэрийэ көрөн, ытыктаһан, сарын-сарыннарыттан өйөнсөн сылдьалларын көрөр, кырдьык да орто дойдуга үйэлээх таптал баарын туоһулуур. Бу курдук оҕолорун, сиэннэрин үөрүүлэрин үллэстэн, өссө да уһуннук, дьоллоохтук, сирдээҕи олох кэрэтин билэ туруохтуннар. Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Василий Ильин, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьарыктаах буолуу кэмитиэтэ иһитиннэрэринэн 2023 сыл саҕаланыаҕыттан Саха сиригэр үлэтэ суох киһи ахсаана 2000 курдук көрдөрүүнэн аҕыйаан биэрдэ. Бу сылга дьарыктаах буолуу сулууспаларын уоргаттарыгар регистрацияламмыт киһи ахсаана 81-инэн аҕыйаата уонна 4941 киһи буолла. Бу маннык буоларыгар Навахту 14 бырайыак улахан көмөлөөх салгыы биһи биир идэлээхпит Дьулус Иванов иһитиннэрэр. Олохтоох кадры бырамыысыланаска бырайыак олоххо киирбитэ алтыс сыла. Бу кэм тухары Саха сирин үрдүнэн уопсайа уонунан тыһыынча бэйэ дьоно бөдөҥ тэрилтэлэргэ үлэлиир кыахтанна. Бу бырайыагы нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун кэмитиэтэ 2 сүүрбэ сыллаахтан төрүттэммит Навахта 14 диэн платформаны кытта тэҥҥэ ыытар. Навахта 14 бырайыак чуолаан тыа сирин олохтоохторун промышленнай тэрилтэлэргэ үлэҕэ киллэрэргэ ылсан бары өрүттээх үлэни тэрийэр. Бу платформа автора, бырайыак салайааччыта Петр Чехордун буолар. Биһиги тобулбут диэн булана бу Ил Дархан олохтоох дьон быйлыт олохтоох буолтаата диэн тугун сыылын хоругун ламмыт булана олоххо киллэрдибит. Билигин буона холор урут 10-15 сүбэ тыһынчаға үллиһи уолаттар техникаға тракторга алаппыт уолаттар буона билигин 105 110 тыһынча хамнаска үллиһи үчү бай уолатта. Онон буона билигин биһиги хылбут уруппут диэн буона холора урут бидилэн дьоннор үлэҕэ бу олохтоох дьоннор үлэҕэ киирэннэр буона бу системна улааппат эбит буоллахпытына билигин биһиги тыһынчанан киһи кимэн киирэммит бары үчү баатык каччы көрөммүт нолуокпутун барытын бу республикатар хааллараммыт. Ол нолуогунан балыыһа, оскуола, социальный объекттар тутаммыт ити курдук кимэн киирэн ханаада диэн буолла. Саҥа күн биэрии устар бөлөҕө Колмар уонна Элга угал курдук бөдөҥ тэрилтэлэргэ Саха сирин дьоно чуолаан Навахта 14 бырайыагынан үлэлии сылдьар дьону кытта тиийэн ыкса билистибит, олорор условияларын көрдүбүт, олохторун-дьаһахтарын уонна туох харгыстар баалларын кэпсэттибит. Туох да улахан хатыыра суох. Главное баҕара наада, үлэлиэххэ наада. Ыарахаммыт диэн ол массыына алдьаннаҕына буолла. Үлэлээбит хас сыл буолла? Астааны 6 сыл буолар. 6 эйиэнэ? Мен 7 сыл буолар. Оба эрэллээхтик үлэлии дьарык. Отпускаҕа төлөнөр, олох барыта үчүгэй дии курдук да. Сөп, дьэбет. Туох да куттала суох, бирже таһыр курдук. Үчүгэй үлэһит киһи буоллаххына өйдүүллэр, тойоттор барытын көрөллөр, ким хайдаҕын. Ыраах укпуллахатына то оннук заппет буолар. Проживание, питание, все нормально для, в целом, для вахтового поселка это все хорошо. Просто биири билиэн наада. Бу Элга-Уголь хамнаһа үрдүк, онна үлэ миэстэтэ ынырык элбэх. Морально ыарахан хаалсытта. Просто туох общага олорон, туох били хаста энжиннер көтө ыарахан хаалсытта. Онтон Колмар улахан компанияға каксаланар таас чоҕу хостуур уонна переработкалыыр промышленнай тэрилтэлэр табаара тыыга батарар логистиканы хааччыйар кииннэр киирэллэр. Таас чоҕу Нерюнгри районугар Денисовскай уонна да атын сир баайдаах учаастагар хостууллар. Колмар компанияға олохтоох дьону промышленноска бырайыакка регион социальнай бэлиитикэтигэр көхтөөхтүк кыттар. Тэрилтэҕэ 6339 киһи үлэлиириттэн 81-тан тахсата Саха сирин олохтооҕо. Үлэһит ахсаана 6777-ҕэ диэри өссө улаатыахтаах. Биһиги билигин саха норуота бу икки суол икки аттыгар туруохса. Биитэр биһиги бу Сахалин, Татарстан курдук тыа хаһаайыстыбатын сайыннаран, эдэр ыччаттарбытын үчүгдүк карьера, перспектива биэрэн, ол онно үллэһэн барабыттуу, хайдыы өттүгэр барабыттуу, эбэтэр буолана икки суолбу буоланан ити курдук былыргылыы туристар кэллэхтэринэ дүҥүрүнэн таҥас кэтэкэтэбит, онно кааскаҕа түһэммит хаччыдырыбыт. Ити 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 уона инник токудаатахына сүрдээх инники холбут ыраастык көстөр. Сүрдээх түргэн кэм кэллэ билигин. Сүрдээх түргэн кэмҥэ холобура эн бу телефону уон кнопканы баттыыргар буолна 5 сыл үөрэтэр наада суох. Молекулярнай составыгар киирэр наада суох. Оото бу түргэн кэмҥэ түргэнник үөрэтэ үөрэтэбит элбэх киһини уона хаҥа үчүгэй хамнаска олордон саҥа перспективаны үөрэн тыалар тыалыттан тэйбэккэ эрэ бэйэлэрин ыалларын тыа хаалларан бараннар командировка курдук олоро биирдии ый бараннар үлэлээн кэлиннэр очоҕуна уонна эр дьон болона бэйэтин баҕа санаатынан хамсанар бэйэтин самооценката үрдүк буолар уонна болона бу мультипликативный техна мультипликативный эффект диэн барар уонна болона урут болона холоро бу биир ыал болона 15 сүүрбэ тыһыынчаны деревнятын иһигэр барыыр буолана билигин 100 тыһыынчаны барыыр буолар. Оата буолана онно деревня иһигэр була хаччы хамсыыра микроэкономика хамсыыр. Оата буолана бу урбаанньыт хайдар. Бу оата буолана итиннэ бар тутуу уолаттара холоро бу буолга коттедж тутан биэрэллэр хаччы өлүсэллэр. Ити курдук барыта үчүгэй мультипликативный эффектаах. Онон Сахабыт сиригэр баар улахан промышленнай тэрилтэлэргэ олохтоох дьону үлэҕэ ылыы инникитин салҕанан барыа. Үрдүк таһымнаах үлэһиттэри тус сыаллаах хайысханан бэлэмнээн, иитэн-такайан таһаарарга Навахту 14 бырайыак өҥөтө улахан, былаана киэҥ. Дьулус Иванов, Арсен Степанов, Андрей Рукавишников, Василий Ильин, Саҥа күн, Нерюнгри. Үрдэл 2023 национальнай музыкальнай бириэмийэ сүүмэрдиир түһүмэх төрдүс бөлөҕөр киирдилэр. Инна Донская Даяна Сырдыахха. Эрчим ырыа абылаҥа. Евгения Шамаева Ааһан хаалыма. Киджа, Сая, Апта, Дорҕоон. НВК Саха телеграм-каналыгар киирэн сөбүлүүр ырыаҕар куоласта. Күндү көрөөччүлэрбит, Амма улууһугар Олоҥхо декадатын чэрчитинэн Олоҥхо тула диэн оҕолорго аналлаах тэрээһин буолан ааста. Тэрээһин чэрчитинэн оҕолор Устин Нохсоороп Дыырай Бэргэн олоҥхотун сыахайдарынан оонньотон көрдөрдүлэр. Салгыы биһиги биир идэлээхтэрбит кэпсиэхтэрэ. Устин Нохсоороп Дыырай Бэргэн диэн олоҥхоттон быһа тардыыны Хардыы түөлбэ актива бырайыак суруйан, өрөспүүбүлүкэ Ил Дарханын гранын ылан олоххо киллэрдилэр. Ол курдук бырайыак чэрчитинэн олоҥхону сыахайдарынан оонньотон көрдөрдүлэр. Мин бэйэм Хардыы түөлбэҕэ олоробун. Онно була бу проегы оттон бу проегынан кыттабыт диэбиттэрэр үрдээҕин сэҥээрбитим уонна хараазылта ылсан тэҥҥэ үлэлэһэн онтон дьэ бу бэйэм оҕолорбун били фольклор салайааччытын буоларым быһыытынан оҕолорбун ити түмэн турурдубут. Бырайыак үс түһүмэхтэн турбут. Бастакы түһүмэх куукулалары оҥоруу буолар. Манна куукулалар сирэйдэрин олоҥхо геройдарыгар сөп түбэһиннэрин Амматааҕы лицей онус кылааһын үөрэнээччитэ Филипп Толстоухов оҥорбут. Самоотвердеющай глинаттан оҥордум. Уонна оҥорорбор былыргы архивнай хаартыскалар баалар дии. 19 үйэлээх иһин сахалар. Ол сахалар сирэйдэрин, үтүгүннэрин оҥорбутум. Ол иһин бу хас биирдии сирэй былыр хаан эрэ олоро сырыппыт киһи сирэйэ. Бэлиэтээн эттэххэ, олоҥхо сүрүн уратытынан куукулалар бары биир миэтэрэ уһуннаахтара буолар. Онон оҕолор куукулалары бэйэлэрэ тутан эрэ оонньоттулар. Алакайы куохайабытым уонна олоҥхоһоту. То олоҥхоһот кэпсиир, оту бу Алакайы куо үһээттэн түспүтэ. Үһээ үһээ дойдуттан кэлбитэ. Ыарахан баайы, но үчүгэй баайы ону оҕолор күллэхтэрин үчүгэй баайы истэргэ. Онтон көрөөччүлэр олоҥхону оонньуу ньыматынан көрдөрүүнү олус сэҥээрэн көрдүлэр. Бу олоҥхо наһаа үчүгэй куклалары уонна озвучкалары бу наһаа үчүгэй. Ханнык геройу олбутабылаатыгын? Бу бухатыыры уонна абаһылары. Маны тэҥэ бу күн оҕолор Олоҥхо мин дьарыктарбар диэн быыстапканы көрдүлэр итиэннэ араас өбүгэ оонньууларын оонньоотулар. Тамара Сметанина, Михаил Юмшанов, Саха телевидениетэ, Амма. Ахсынньы ый төрдүс-бэһис күннэригэр аан дойду эпостара Олоҥхо дойдутугар биир түһүлгэҕэ түмсүөхтэрэ. Бастакы күн Былатын Ойуунускай аатынан Саха академическай тыйаатырыгар Казахстан, Кыргызстан, Хакасия, Башкирия, Алтай республикалара кыттыылаах научнай-практическай форумҥа ыҥырабыт. Ону тэҥэ киэһэ 5 чаастан ыччат музыка түһүлгэтигэр күүтэбит. Иккис күннээ Олоҥхо бэстибээл квартал труда уораҕайыгар түмүөҕэ. Бу эрэ күн эпос, олоҥхо ойуута, төрүт дорҕоон хайысхаларынан күөн күрэстэр ыытыллыахтара. Ону таһынан маастар-класстар, быыстапкалар уонна төрүт дорҕоон тыаһыгар уйдаран медитация ыытыллыаҕа. Сахабыт сиригэр аан маҥнайгытын ыытыллар бэстибээли мүччү тутума. Ол курдук, ахсынньы төрдүс бэһис күннэригэр Дьокуускай куоракка Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр Олоҥхо декадатын иитинэн аан дойду эпостара Олоҥхо дойдутугар диэн регионнар икки ардыларынааҕы научно-практическай форум уонна бэстибээл буолаары турар. Бу туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтиэхпит, биһиэхэ ыалдьыттар кэллилэр. Ол курдук Сардаана Семеновна Брызгалова Саха Өрөспүүбүлүкэтин геокультурнай сайдыы институтун генеральнай директорын солбуйааччы, Итиэннэ Евдокия Николаевна Иванова Гаврил Колесов аатынан Олоҥхо дьиэтин салайааччыта бүгүн сарсыарда биһиэхэ ыалдьыттыылар. Үтүө сарсыардан. Үтүө сарсыардан. Үтүө сарсыардан күндү ыалдьыттарбыт. Оттон былырыыҥҥыттан бу республикаҕа Олоҥхо дьиэлэрэ үлэҕэ киирбиттэрэ. Онуоха бу тэрээһин маны кытта туох эрэ ситимнээҕэ, сибээстээҕэ буолуо дии? Оннук. Оттон былырыыҥҥыттан биһи республикабытыгар 10 Олоҥхо дьиэтэ үлэлии турар. Бу былырыын ол Үөһээ Бүлүүгэ ытыллыбыт олоҥхо ыһыаҕын чэрчитинэн ураах баттаммыта, Ил Дархан ураах баттаабыта. Онуттан биир сыл ото көрдөрдүлэр олоҥхо дьиэлэрэ. Сорох улуустар бу Мэҥэ Хаҥалас, Нам игин улуустара эрдэттэн олоҥхо дьиэлэрин үлэлии турар биһиги били показательнай диэххэ ньуччалыы да тэрилтэлэрбит буолаллар. Онон кинилэргэ олоҕуран эмиэ диэххэ сөп. Онуттан бүгүн хасын тыллары турар тэрээһиннэрбит быһалыы хибээстээх буоллахтара дии биһи олоҥхо дьиэлэрбит үлэлэригэр. Бу мен Хаҥалас улууһа былырыын эмиэ маннык фестивали ыытан турар бу форуму. Быйыл буолан Евдокия Николаевналыын бу эмиэ сүбэлэһэн баран кини биһиэхэ кэллэҕэ дии маннык инициативаны этэбин диэн ону баһаалыста бииргэ оҥоруохха тугун били иитин кэҥэтэн диэбит курдук республиканы биир гына оннуттан эмиэ атын регионнартан ыалдьыттардаахпыт игин олору ыҥыран киэҥ хабааннаах тэрээһини элбэх киһини кытыннаран ону үчүгэй программалаах эҥиннээх икки күнү быһа буолуохтаах. Ол туһунан Евдокия Николаевна бэйэтэ сиһилии кэпсиэҕэ. Элбэх ыалдьыттар кэлээри тураллар, улуус бөҕөтө кэлээри турар. Саха театрыгар онно бу квартал турдаах асы молодежная программа үтүө буолуохтаах. Евдокия Николаевна, дьэ, бэстибээл иһинээҕитин сыалын, суругун, ис хоһоонун баһаарыахха дьоҥҥо эһэргэ. Оттон бу ааспыт сылтан биһиги Мэҥэ Хаҥалас улууһугар бэйэбитигэр эмиэ маннык фестивали ыытан турабыт. Онно биһиэхэ Алтайтан, Тываттан, Бурятияттан кэлэннэр кыттыбыттара. Бу эпостары толорооччулар диэн. Онтон быйыл буоллаҕына бу улаатыннараммыт Россия гранын ылбыппыт. Бу форуму уонна фестивали ыытабыт диэн. Фестивальбыт оттон форуммут сыала-соруга диэн оттон бу биһиги эпическэй нэһилиэстибэни били үйэтитиигэ, харыстааһыҥҥа, салгыы хайдах үлэтэбит диэн бу кэпсэтии буолуохтаах диэн сөп. Манна биһиэхэ ыалдьытты кэллилэр учуонайдар Казахстантан, Киргизияттан, Алтайтан, Башкирияттан, Хакасияттан кыттыылаахпыт уонна оттон биһиги республикабыт улуустарын бу олоҥхоҕо үлэлиир бары дьоннорбут, улахан учуонайдарбыт манна кыттыыны ылыахтара диэн сөп. Уонна оттон иккис күнүгэр биһиэхэ бу аан дойду эпостара Олоҥхо дойдутугар диэн ыытабыт фестиваль. Бу фестивальбыт эдэр ыччат каналлаах. Эдэр ыччаттарбыт дьон түмсэннэр олус интэриэһинэй бу туох олоҥхону традиционный төрүт үгэһинэн толоруу диэн бу олоҥхо образтара диэн көстүүмҥэ күрэхтэр диэн төрүт дорҕоон диэн бу туох национальный инструменнарга хомуска, кырыымпаҕа, холобура бу хакасиялар, бу алтайдар, башкирдар оонньуур инструменнарыгар барытыгар онно кинилэр оонньооннор кыттыахтара диэн маастар-класстар бөҕөтө ыытыллыахтара, бу арааһынай харысхалларга диэн, бу түргэнник оҥоһуллар ити били туораах ытарҕаҕа диэн сүрдээх элбэх маастар-класстар оҥоһуллуохтара, выставка бөҕөтө кэлэн туруоҕа. Биһиги бу Олоҥхо дьиэлэрэ ситимнэрэ бу бастакы улахан тэрээһиммит буолар диэн сөп. Онуттан бу биһигини өйөөннөр бу культурнай сайдыы института, культура уонна духовнай сайдыы министерствота, Олоҥхо бу республикатааҕы Олоҥхо ассоциацията общественнай түмсүү, бу республикатааҕы норуот айымньытын киинэ, Олоҥхо театра бу бу бары көмөлөөммүт бу биһиги бырайыакпытын олоххо киллэриэхтээхпит диэн. Олус кэрэхсэбиллээх тэрээһин буолаары турар эбит. Уоннаттан ким баҕар тиийэн көрүөн сөп дуо, ким баҕар тиийэн кыттыан сөп Уонна бу үлэ кыбаарталын дьиэтигэр буолар диэтибит, икки күн бүгүн хассын дии. Киириитэ босхо буоллаҕа дии. Ким баҕалаах кэлэн көрөр Бастакы күммүт форуммут научно-практическай форуммут бу Платон Алексеевич Ойуунскай аатынан Саха театрыгар буолуоҕа. Онтон иккис күн Эдэр ыччат фестиваля бу креативный кластер квартал труда диэҥҥэ. Манна биһиги бу корпорация развития Республика Саха генеральный директора Афанасий Афанасьевич Савин бу биһигини өйөөн бу тэрилтэни босхо биэрэн биһи онно бу эдэр ыччаттарбытыгар аналлаах бу наһаа үчүгэй тэрилтэҕэ ыытыахтаахпыт диэн. Онтон онтон биһи олох астынан турабыт. Холобура бу биһиги этэр бу көрдөһөр көрдөһүбүтүн барытын ханнык тэрилтэҕэ көрдөһөбүт да барытын ылынан иһэллэр диэммит сөп. Онон бииргэ сомоҕолоһон биһиги олоҥхо диэлэрэ бу Сардаана Семеновна олох үлэһиттэрин барытын үлэлэтэн диэбиккэ дылы аха олох бу хаамай бастакы тэрээһиммит үчүгэйдик ааһыа диэн бу холобуруттан атын улуустар эмиэ ылыахтара дии саныыбын олоҥхо дьиэлэ улуустар уонна эмиэ оттон кэлэр сылларга биһи кинилэртэн эмиэ атын бырайыактары күүтэбит буоллаа дии. Онтон Саха сирин Республикатын олохтоохторун биһиги бу ыытар тэрээһиннэрбитигэр бүгүн, сарсын баһаалыста кэлэҥҥит кыттын, ким баҕар кэлэн көрүөн, кыттыан сөп диэн. Олус үчүгэй. Онтон бу биһиги кырдьык даҕаны чулуу улуу айымньыбыт олоҥхо аан дойдуга аатырарыгар, тахсарыгар дьон-сэргэ бары билэригэр уонна бу биһиги кэнчээри ыччаппыт эмиэ олоҥхоҕо угуйуллан бу олох бэйэтин норуотугар бэриниилээх үтүө үгэһин илдьэ сылдьалларыгар олус суолталаах тэрээһин буолар эбит дии. Онтон эһиги бу манна бэйэҕит тус туох санаалааххытый? Маннык тэрээһин ыытылларыгар. Лора Сардаана Семеновна. Оттон дьиҥэр буолан олоҥхо бу күҥҥэ диэри араас өттүттэн барытыттан үөрэтиллэн, чинчийиллэн игин кэллэҕэ дии. Ону санаабар буолан ол сайынан инникитин, уну билигин даҕаны да олоҥхону холобура үүнэн эрэр оҕолорго, эдэр ыччаттарга ол сайынан бу тулалыыр бар дьоммутугар буоллаҕа дии. Атыннык хадары тириэрдэр араас ньыманы барытын толкуйдаан иһиэххэ наада. Ол курдук буолан холобура ити тоҕо квартал турда ынырык ыраах ханна эрэ оҥордугут игин дииллэр кэлэн хоруйан үчүгэй площадка дьиҥэр ону буолла холор культура үлэһиттэрэ билбэк үксүлэри тыаттан кэлээччилэр игин холору биир сиргэ оҥорор буолахпыт үксүтүн театрдарбытын туһанабыт улахан ураҕайдары игин онтон именно итинник бу арыы маннык хадэр араас хайысханан үлэлиэн сөптөөх площадкалары туһанарга үөрэниэхпитин наада. Онно били араас өттүттэн барыта тахсан кэлэр. Холобура, хасын тиийэн көрдөххүтүнэ бу көстүүм күрэҕэ уонна толоруу күрэҕэ биир тэҥҥэ буола турарын хадара биһи оҥоруохтаахпыт, биһи сылбыт хорукпут. Ол эми олус интэриэһинэй көстүү буолуохтаах. Онотон ити косплей диэн оҥороллор диэдэр ыччаттар билин фестиваль бөҕөтө буолар уратытык көрөн диэн тоҕо биһиги олоҥхобут геройдарынан туһанаммыт оннук арааһынай интэриэһинэй оҥоруохтаахпытый диэн онтон саҥа жылга даҕаны маскарад курдук кэтэхтэринэ буоллаҕа дии ол иһин эмиэ онон дьарыктана сылдьар оҕолору эдэр ыччаттары үлэһиттэри игин ыҥырабыт бүгүн 10 чааска уонна саха театрыгар үөрүүлээх арыллыы буолар Ол онно эмиэ оттон барытын сиһилии кэпсиэхпит, ыалдьыттарбытын билиһиннэриэхпит. Онуттан биһи сахабыт сирин эмиэ халайааччылара кэлэн кыттыахтар, онон эмиэ барыгытын ыҥырабыт. Онно өссө биири этиэхпин баҕарабын. Бүгүн киэһэ 5 чаастан бу Саха театрыгар туох рейв фестиваль диэн буолар, эдэр ыччат киэнэ. Онно барыгытыгар кэлэн хайаан, төрүт дорҕоон Хайан даҕаны кэлиэхтэрэ диэн эрэнэбит. Махтал буолуохтун күндү ыалдьыттар, кылгас угуйукка барабыт, саҥа чааска көрсүөхпүт күндү көрөөччүлэрбит. Маҕан хаар нарын оһуора харахпытын сымнаттын, чэбдик ыраас салгына чөл турукка сирдээтин диэн туран, Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компаниятыгар сарсыардааҥы саҥа күн биэри быһа эфиргэ үлэтин салҕыы ыытар. Үүммүт күн үтүө буоллун, кэлбит күн кэрэ буоллун, бука барыгытыгар бигэ туругу баҕарабыт. Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компания саамай эрдэһит саҥа күн биэриитин ыытааччылара биһиги Ньургуяна Александрова, Аскалон Сэмэнэп эһигини саҥа чааска уруйдуу-айхаллыы көрсөбүт. Күндү көрөөччүлэрбит, санатабыт биһиги быһа эфиргэ үлэлии турабыт WhatsApp нүөмэрдээхпит. Бу күөх экраҥҥа көстөр нүөмэргэ истин илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин, сонуннаргытын, тэттик сүбэлэргитин даҕаны ыыта олоруоххутун сөп оччоҕуна биһиги бириэмэ көһүннэҕинэ хайаатар даҕаны ааҕыахпыт. Бүгүн ахсынньы төрдүс күнэ буолар. Аан күн саҥа нэдиэлэ саҕаланна, саҥа саҕахтар, саҥа былааннар уонна бүгүн туох күнэ бэлиэтэнэрий? Бүгүн Арассыыйаҕа информатика күнэ бэлиэтэнэр, онон бу чэрчитинэн биһиги эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт. Оҕолору уонна бу эйгэҕэ үөрэнэр устудьуоннары, уһуйааччылары уонна үлэлии-хамсыы сылдьар дьону бука барыгытын эһигини бу информатика күнүн эҕэрдэлиибит. Итиэннэ дойду үрдүнэн бичиэнньэ күнэ бэлиэтэнэр эбит. Онон бука бары даҕаны бисиэнньэни сиэн-сиэн кэллэхпит, бука бары сөбүлүүр, таптыыр аһылыкпыт буоллаҕа. Онон оҕо сааспытын санаан ылыахха уонна оҕолорбутугар аптаах кэрэ күнү бэлэхтии таарыйа, бисиэнньэ астаан эбэтэр бисиэнньэ тыллаһан үөрдүөххэ диэн эһиэхэ сэмэй ыҥырыыбытын тиэрдэн тураммыт халлаан туругун кытта билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 4-8, 4-9, онтон күнүһүн 4-5, 4-7 кыраадыс тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыыллар. Илин улуустарыгар 49 биэһин түөт, күнүһүн 47 биэһин, соҕуруу улуустарга сүрбэ түөт, 31 күнүһүн сүрбэ түөт, сүрбэ аҕыс, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 47 биэһин биир күнүһүн 45, 47, Өлүөнэ алын тардыытынан 48, 45, күнүһүн 44, 45, Арҕаа улуустарга 36, 39, күнүһүн 36, 4, Халыман Дигир улуустарыгар 34 биэһин биир күнүһүн 33 биэһин, Дьааҥыга 39, 46, күнүһүн 4, 47, Хотугулуу арҕаа улуустарга 26 43, күнүһүн 28 40 кыраадыс тымныы буолуоҕа диэн иһитиннэрэллэр. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 47 кыраадыс тымныы этэ. Салгын баттааһына 749 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕурууттан хайысхалаах сөкүүндэҕэ 1 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускайга 44 45 градус тымныы буолуоҕа диэн тиэрдэллэр. Күндү көрөөччүлэрбит, бу саҥа чааска биһиги эмиэ ыалдьыттарбытын кытта көрсүөхпүт. Сотору кэминэн бу култуура эйгэтигэр уонна көрдөрөр-иһитиннэрэр бу Полярная звезда сурунаал чэпчэтиилээх сурутуу буолбут эбит. Бу туһунан кэпсэтиэхпит уонна Саха Республикатын Үүнэр көлүөнэ театрын сүрүн режиссера Александр Титигиров биэһэн биэс сааһын туолуутугар анаан үгүс элбэх тэрээһиннэр итиэннэ испиктээхтэр тураары сылдьаллар. Ону хайаан даҕаны ол туһунан кэпсэтиэхпит уонна биэриибит түмүгэр Саха Республикатын норуодунай артыыһа, Саха Республикатын бочуоттаах олохтооҕо Аркадий Михайлович Алексеев кэлэн ыалдьыттыаҕа буолаары турар кэнсиэрин туһунан сиһилии кэпсиэҕэ. Бу түгэҥҥэ сонуннары көрөбүт. Дорооболорун эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Дьокуускайга үлэҕэ социальнай салааҕа туһуламмыт Уһук Илиҥҥи конференция түмүктэннэ. Манна мустубут араас регион бэрэстэбиитэллэрэ дьадайыыны аччатар туһугар тобулбут программаларын кэпсээтилэр, уопуттарын атастастылар. Суолталаах тэрээһин кэмигэр Саха сиригэр уочараттаах дьиэ кэргэн киинин арыйдылар. Маннык тэрилтэни арыйар туһунан этиини Тула уобалаһын бэрэстэбиитэллэрэ киллэрбиттэрэ. Кэлэр сыл олунньу бастакы күнүттэн федеральнай ийэ хапытаалын сууммата 7,5 бырыһыанынан үрдүөҕэ. Социальнай фонда Саха сиринээҕи салаата иһитиннэрбитинэн, өрөспүүбүлүкэҕэ 55 тыһыынчаттан тахса дьиэ кэргэн сертификаттарын өссө толору туһана иликтэр. Холобур, ийэ хапытаалын суумматыттан сороҕун эрэ туһаммыт буоллахтарына, хаалбыт чааһа 7,5% үрдүүр диэн быһаараллар. Онтон биирдэ да туһана илик буоллахтарына, сертификаттарын сууммата 4 тыһыынча солкуобайынан элбиэҕэ. Оскуолаларга мобильнай телефону бобор туһунан сокуон бырайыагын Судаарыстыбанай Дума көрүүтүгэр киллэрдилэр. Сокуон бырайыагар үөрэнээччи телефону үөрэххэ да туһаныа суохтааҕын быһаараллар. Сокуоҥҥа уларытыыны депутаттар бу ый саҥата иккис ааҕыыга көрүөхтэрэ. 2 тыһыынча 25-30 сылларга дойду үрдүнэн өрүһү ыраастыыр, чөлүгэр түһэрэр үлэни киэҥ далааһыннаахтык ыытар былааннаахтар. Федеральнай барыл испииһэгэр Саха сирин өрүстэрин киллэрэр боппуруоһу Дьокуускайга көрдүлэр. Улуустартан, араас тэрилтэлэртэн киирбит этиилэри көрөн, ханнык өрүстэргэ, күөллэргэ ырааһырдар үлэ барыахтааҕын быһаарыахтара. Ону сэргэ федеральнай программа көмөтүнэн өрүстэргэ, үрэхтэргэ баар ууну хаайар эбийиэктэри саҥардыахтара. Кэлэр сыл бүтүөр диэри дойду бырабыыталыстыбата докумуон бырайыагын оҥорон, төһө уу эбийиэгэ киириэхтээҕин бигэргэтиэхтээх. Горнай улууһун Бэрдьигэстээҕин Сардаана оҕо сайдар киинэ 35 сыллаах үбүлүөйдээх сылын бэлиэтээтэ. 1998 сыллаахха Горнай оройуонугар бастакы типовой таас, туспа утуйар хостоох, музыкальнай спортивнай саалалаах оччотооҕу кэм холугар баараҕай улахан детсад үлэҕэ киирбитэ. Уһуйааҥҥа күн бүгүн 180 кырачааны 49 үлэһит, ол иһигэр 19 педагог иитэр такайар. 2015 сыллаахтан сахалыы, нууччалыы, английскайдыы үс тылынан тэҥинэн үөрэтэллэр. Ону тэҥэ аныгы кэм сиэринэн техническэй үөрэхтээһини балысханнык киллэрэллэр. Бу күн уһуйааҥҥа араас сылларга үлэлээбит ытык дьон, ветераннар, иитээччилэр кэлэн ааспыты ахтан, кэскили түстэһэн, алгыс этэн үөрүүнү үллэһиннилэр. Таһымнара үрдүк. Холобур, эдэр да буоллун, улахан киһи да буоллун, наставниктар да буоллуннар. Тоуна этэргэ дылы, год педагога и наставника быһыытынан мин көрөрбүнэн наставниктара эдэр көлүөнэ үлэһиттерин олус үчүгэйдик илдьэ үөрэтэллэр, такайаллар. Тобу уонна 35 сыл иһигэр Сардаана детсада олус улууска элбэх туһалаах специалиһы, элбэх туһалаах киһини, элбэх туһалаах ыччаты иитэн таһаарда диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Саха сиригэр физкультурнай хамсааһын 100 сылыгар анаан Мэҥэ Хаҥалас улууһугар баар Роман Васильев аатынан түмэлгэ физкультура үтүөлээх үлэһитэ Дмитрий Сыромятников спорт атрибутикатыгар сыһыаннаах коллекциятын быыстапката турда. Маннык дириҥ ис хоһоонноох коллекция Саха сиригэр суоҕун кэриэтэ. Араас сылларга кыайыыны аҕалбыт кубоктары, мэтээллэри дьон көрүүтүгэр уурдулар. Биир сэдэх экспонатынан Баһылай Манчаары батыйата буолла. Олунньу ыйга бу коллекцияны Москваҕа илдьэн көрдөрүөхтэрэ. Дмитрий Сыромятников коллекциятын таһынан «Физическэй культура учууталлара» диэн кинигэни сүрэхтээтилэр. Саҥа таһаарыыга спорду өрө туппут, чөл олоҕу нэһилиэнньэҕэ тарҕаппыт дьон туһунан суруйан киллэрдилэр. Баһылай Манчаары бирииһигэр улуус 21-дэ ыытыллыбыт спартакиадаҕа 11 төгүл бастааһына. Бу атын улуустарынан хатыланар илик улахан ситиһии буолар диэхинибит. 1952 сыллаахха Мэҥэ Хаҥалас улууһун хайыһардьыттара бу Николай Федотов салайааччылаах команда 4 сылы субуруччу уһун дистанция бастааннар үһү астохор бу кубогы аҕалан тураллар. Оло историческай бу реликвия диэххэ наада. Үүммүт күн ситиһиини аҕаллын, көрсүөххэ диэри. Бренд Хотой выпускает национальную стилизованную одежду, а также повседневную одежду с национальным колоритом, создаваемая дизайнером Ольгой Неустроевой. Магазин представлен в онлайн-формате, а также по адресу 50 лет Советской Армии 3 в цеху Хотой. Өссө төгүл үтүө сарсыарда буолуохтун, күндү биһиги истиҥник саныыр көрөөччүлэрбит. Онтон дьэ хас биирдии киһи сарсыардатын, сарсыарда уһуктан баран күнүн былаанныыр, толкуйдуур, хайдах мин бу күнү хаһан даҕаны умнуллубат гына оҥоруохпун сөбүй диэн. Маныаха сулустар сүбэлэрин онуоха тирэх оҥостон күнүн олус ситиһиилээхтик атаарар. Онон бу түгэҥҥэ эһиэхэ анаан сулустарбыт сүбэлэрин таһаарабыт. Хой, саҥа билсиһии кылгас да буоллар, кэнники үчүгэй эрэ түмүктээх буолуоҕа. Үлэ киһини киэргэтэр диэн санаанан салайтардаххына үгүһү ситиһиэҥ, онон бу кэмҥэ сынньалаҥ туһунан умнуоҥ. Оҕус, хом санааҕа ылларар түгэҥҥэр сөбүлүүр ырыаҥ сүргэҕин көтөҕүө. Куолулуурдааҕар оҥорбутун туппутуҥ 10 төгүл ордук буолуоҕа. Күн ортотугар үчүгэй сонуну истиэҥ. Игирэлэр, туохха барытыгар көхтөөх буол. Көҕүлээһини бэйэҥ илиигэр ыларыҥ ордук. Умсугутуулаах оонньууга кыттыаххын сөп. Өрөгөй эйиэхэ тосхойор. Араак, туох да буолбутун иһин илиигин түһэрбэккэ инниҥ хоту эрэллээхтик хардыылаан ис. Айар дьоҕургун сайыннарарга кыһалын. Дохуоту элбэтэр туһунан толкуйдан. Хахай, дуоһунаскар өрө тахсыы, сайдыы туһунан толкуйдан. Үпкүн харчыгын көрүнэ сырыт, түөкүттэргэ киирэн биэриэххин сөп. Кыыс, таптыыр киһигэр элбэх бириэмэни анаа, саҥа бырайыагын ситиһии арыаллаах, билиини көрүүнү хаҥатарга барсар кэм, кинигэтэ аах, саҥа идэни баһылаа. Ыйааһын, баҕа санааҥ олоххо киирэригэр чугаһаатыҥ, суолгуттан халыйыма, бүгүн бэйэҕэр бүгэн сырыт, көхтөөх, элбэх саҥалаах буолбатыҥ ордук диэн сулустар сүбэлииллэр. Скорпион, дьон сүбэтин-аматын ылын, сөптөөх суолу ыйан-кэрдэн биэриэхтэрэ, элбэҕи торумнаммыт буоллаххына барытын ситиһиэҥ, сынньана сытар санааҥ суох. Охчут, Дьон сыыһатын-алҕаһын көннөрө сатаама, быстах санааҕа баһыйтаран оруна суох хардыыны оҥоруоххун сөп, киэһээни чугас доҕотторгун кытта бииргэ атаар. Чубуку, тус олоххор уларытыы киллэриэххин баҕарар буоллаххына, чугас дьонуҥ сүбэлэрэ күүс-көмө буолуоҕа, интэриэскин көмүскүү үөрэн. Күрүлгэн, инникитин истиҥ сыһыаҥҥа кубулуйар билсиһии, ону таһынан соһуччу айаҥҥа турунуу күүтэр. Бу күннэргэ олоҕу атын хараххынан көрүөҥ. Балыктар, эрдэ сатаспатах киһигин кытта бүгүн уопсай тылы булуоххун сөп. Сылайбыккын, онон сынньана түс, сибиэһэй салгыҥҥа тахсан дьаарбай. Күндү көрөөччүлэр тэттик сонуннарбытыгар киирэбит. Онтон сөбүлэһиҥ Сахабыт сиригэр бу күннэргэ олус диэн тымныйда. Онтон хоту сир иэнигэр өссө тымныы буоларын бары даҕаны сэрэйэн көрөн билэр буолуохтаахпыт. Бу устуу элбэх социальнай ситимнэргэ балысханнык тарҕанна. Үгүс дьон бэйэтэ соһуйбутун, олус диэн дьиктиргээбитин көрдө. Булуҥ улууһун киинигэр Тиксии бөһүөлэгэр күүстээх буурҕа хоту дойду айылҕатын самныбат күүһүн бу устууга көрүөххэ сөп. Маннык түгэҥҥэ бөһүөлэккэ оскуолалар үлэлэрин тохтотоллор, дьахталлар үлэлэригэр эмиэ тахсыбаттар эбит. Дьэ көрүҥ эрэ хайдах курдук күүстээх тыалы. Олох улахан эр киһини охторор күүстээх тыал дьэ. Дьэ кырдьык тиксиигэ булуҥҥа маннык курдук күүстээх тыаллар түһэллэр. Киһи олох итэҕэйиэн Бары даҕаны билиэх тустаахпыт ону. Онтон бу тиксиигэ бу маннык буолар эбит диэн киһи бу устууттан итэҕэйэр. Онтон дьэ анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын сүрдэрин бөҕөргөтөр сыаллаах Аграфена Макарова атын аатынан култуура колледжа уонна саха волонтердара «Живые песни Победы» диэн анал акция тэрийбиттэрэ. Бу аахсыйа иитинэн колледж студеннара сүр көтөҕөр ырыалары уолаттарбытыгар анаан толороллор. Олортон биирдэстэрин бу түгэҥҥэ быһа тардан истэн ааһыахха. Дьэ бу курдук Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуодунай артыыһа Анастасия Варламова аатырбыт аҕам алааһа диэн ырыатын дьоммут-сэргэбит толорбуттарын көрдүбүт. Үүммүт үтүө астарда бука барыгытыгар ситиһиини дьол эрэ түстээтин диэн тураммыт биһиги биэриибитин салҕыы ыытабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, бу күн устата биһиги ханаалбытыгар үгүс элбэх биэриилэр, сонуннар тахсыахтара. Ону санатан этэр эбит буоллахха, 10 чаас 15 мүнүүтэҕэ саха таабата суох биэрии баар буолуоҕа. Оттон 12 чаас 15 мүнүүтэҕэ быһа эпииргэ эйгэ биэрии тахсыаҕа. Биэриини Биэриини биһиги биир идэлээхпит Ольга Пухова иилээн-саҕалаан ыытыаҕа. Онон күндү көрөөччүлэрбит эһиги бүгүн үпкэ-харчыга, сокуоҥҥа сыһыаннаах ыйытыылардаах буоллаххытына эһиги бэйэҕит ыйытыыларгытын WhatsApp нүөмэрбитигэр 8914 262 сүрбэ 262 диэн нүөмэргэ ыта суруйа олорорун бу күөх экраҥҥа көстөр нүөмэрдээхпит. Бу манна эһиги биэриигэ кыттыһарын 12 час 15 мүнүүтэҕэ быһа эпииргэ эйгэ биэрии. Онтон дьэ биһиги салҕыы барабыт. Ол курдук биһиэхэ бу чааска эҕэрдэ көтөн түһэр, ону хаартыскалаан биһиги ааҕан тириэрдэбит. Күн күбэй ийэбитин Анастасия Дмитриевна Донскаяны төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит. Күндүттэн күндү киһибитигэр баҕарабыт чэгиэн туругу, уһун дьоллоох олоҕу, махтанабыт, сыллыыбыт, таптыыбыт. Эн баар буолаҥҥын биһиги үөрэбит, эн баар буолаҥҥын биһиги дьоллоохпут, Эҕэрдэни кытта оҕолорун диэн бу сарсыарда Анастасия Дмитриевна Донскаяҕа эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Бу эҕэрдэҕэ биһиги эмиэ саҥа күн биэрии аатыттан, үлэһиттэрин аатыттан эмиэ кыттыһабыт. Онтон бу чааска биһиги биир идэлээхпит Баһылай Посельскай материалын устуутун көрүөххэйин. Ол курдук Спорду өрө тутан күүскэ дьарыктаммыт кэккэ ситиһиилэрдээх республика таһымнаах салайааччы да быһыытынан Альбина Иннокентьевна Поисеева дьоҥҥо-сэргэҕэ үчүгэйдик биллэр. Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, нэһилиэнньэни социальнай көмүскээһиҥҥэ Россия үтүөлээх үлэһитэ, Арассыыйа дьахталларын сойууһуттан мэтээллээх, Бүтүн Россиятааҕы ветеринардар тэрилтэлэриттэн уонна нэһилиэнньэни социальнай көмүскээһин эйгэтигэр Софья Сидорова аатынан бочуоттаах бэлиэлэр, Саха Республикатын президенин махтала Альбина Накентьевна таһаарыылаах үлэтин кэрэһэлииллэр. Бу туһунан Василий Посельскай кэпсиир. Спорду өрө тутан күүскэ дьарыктаммыт кэккэ ситиһиилэрдээх өрөспүүбүлүкэ таһымнаах салайааччы да быһыытынан Альбина Иннокентьевна Поисеева дьоҥҥо-сэргэҕэ үчүгэйдик биллэр. Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, нэһилиэнньэни социальнай көмүскээһиҥҥэ Россия үтүөлээх үлэһитэ, Россия дьахталларын сойууһуттан мэтээллээх, Бүтүн Россиятааҕы ветераннар тэрилтэлэриттэн уонна нэһилиэнньэни социальнай көмүскээһин эйгэтигэр Софья Сидорова аатынан бочуоттаах бэлиэлэр Саха Республикатын Президенин махтала Альбина Никентьевна таһаарыылаах үлэтин кэрэһэлииллэр. Чурапчы дьулуунуттан төрүттээх уустаах Альбина Поисеева оскуолатааҕы сылларыттан спорка көхтөөхтүк кыттан кэллэ. Ааспыт үйэ биэһин сылларын ортолоруттан Николай Николаевич Тарскай Саха сирин спорка комитетин председателинэн олоруоҕуттан өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн массовай спорка киэҥ хабааннаах хамсатыылаах дьаһаллар ыытылланнар, бары оройуоннарга улахан хамсааһын саҕаламмыта. Чурапчыга Афанасий Кирикович Сафронов 1956-71 сылларга спорт комитети далааһыннаахты салайар кэмигэр физкультура уонна спорт өрө тутуллубуттара. Оҕолорго мин санаабар бу патриотизм бииргэ түмсүү санаатын онно ииппит, онно иитиэхтэнэр эбит. Кыайыаххын, ситиһиэххин баҕарарын сүрдээх, хамаандаҕар очко аҕалаан, туһалаах киһи буолуоххун баҕарарын сүрдээх бөҕө буолла. Спорка хыстаҕас Альбина оскуолатын, оройуонун, онтон өрөспүүбүлүкэтин чиэһин остуол тенниһин, волейбол көрүҥнэригэр ситиһиилээхтик көмүскээбитэ, Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатын чилиэнэ, Россия урожайын финалыгар төрдүс буолбуттара. Ити көрдөрүүтүнэн Саха СССР Урожай спортивнай обществотын Кыһыл көмүс фондатыгар киллэриллибитэ. Ити өрө көтөҕүллүү бу ситиһиигэ дьулуур бэрдэбэп буолан буоллаал барыларын кыайан кэбиспитим. Инньэ гинэн хаамай бүтэһик точкабын Чурапчыга бу остуол тенниһигэр чемпион буолбуппунан онон түмүктээбитим. Аны онно наҕараадабын бэйэм биир кылааска үөрэммит табаарыһым оччолорго Чурапчы спорт комитетин халайан олорбут Вячеслав Павлович Карпов туттарбыта. Инньэ гынан мин билигин ол грамотабын даҕаны уонна кыһыл лентабын даҕаны наһаа улахан бу сыаналаах бэйэм өйдөбүлүм быһыытынан дьиэбэр илдьэ сылдьабын. 1992-2010 сыллардаахха Саха СССР Үрдүкү Сэбиэтин секретариатыгар, бырабыыталыстыбатыгар солбуйааччы председателинэн үлэлээбитэ, пенсионнай уонна бархарыы фондалары салайбыта. Ил Түмэҥҥэ 15 сыл депутаттаабыта. Биир сүрүн общественнай үлэтинэн республика остуол тенниһигэр федерациятын салайар, оҕолору, ыччаттары Кытайга дьарыктаннаран хамсатыылаах дьаһаллары ыытар кэмигэр үс спорт маастардара үүнэн тахсыбыттара. Баҕа санаам диэн аан бастакы бастатан туран бу кыра оҕону ити туохтар спорт управлениета да билигин үрдээх үлэни ыыта сылдьар улуустары кэрийэн физически даҕаны дьоҕурдаах оҕолору эрдэттэн бэлиэтии көрөр үлэни ыыта сылдьар. Ити наһаа үчүгэй үлэ дии саныыбын. Уонна ол бэлиэтээбит оҕолорун салгыы сайыннарарга условия биэрэн, кыах биэрэн ол оҕолорго болҕомто ууруута. Оччоҕуна оҕолор хайдан иһиэтилэр. Альбина Никитьевна Поисеева спортсменка, өрөспүүбүлүкэ таһымнаах тэрийээччи, салайааччы, норуот депутатын быһыытынан бар дьонугар, норуотун туһугар дьоһун суоллаах-иистээх саха үтүөкэн үлэһит дьахталларыттан биирдэстэрэ. Саха сирин тарбахха баттанар биир бастыҥ режиссера, тыйаатыр деятелэ Александр Титигиров биэһэн биэс сааһын бэлиэтиир өрөгөйдөөх үбүлүөйэ буолаары турар. Оннон сибээстээн биһиги Александр Васильевиһы бүгүн устуудьуйабытыгар ыҥырдыбыт. Саха Республикатын Үүнэр көлүөнэ театрын сүрүн режиссера, Саха Республикатын ускуустубаларын үтүөлээх деятелэ Александр Титигиров бу хасарды биһиэхэ ыалдьыттыыр. Үтүө хасардан. Үтүө хасардан. Үтүө хасардан Александр Васильевич. Оттон эн бу театр эйгэтигэр үлэлээбитин 33 сыл буолла дии. Аан бастаан айар солгун Ньурба театрыттан саҕалаабытын бу туһунан кэпсэтиибитин саҕалыах. Оттон мин 1990 сыллаахха Ньурбатааҕы КХД драматическай театрга үлэлии киирбитим. Онно аан бастакына киирэрбэр артист вспомогательного состава диэн. Ол аата үөрэх оҕолору латтыыллар этэ. Онно онтон ол кэнниттэн дьэ үлэлээн хамсаан бараммытын Юрий Алексеевич Макаров, Владимир Егорович Адамов диэн директор баар этэ ол аҕана. Ону кинилэр миигин оттон көрөн харайан бу улаатыннаран диэбит курдук оттон кынаттаан 1990 сыллаахтан 2 тыһыынча алта сылга Ньурба театр үлэлээбитим. Ол быыгар оттон 96 сыллаахха бу колледж культуры режиссерскай салаатын бүтэрэн бараммын театр режиссерынан үлэлээбитим, бастаан артыыстаабытым. Ол кэнниттэн режиссердаан бараммын оттон бу 2 тыһыынча алта сыллаахха бу Үүнэр көлүөнэ театрыгар үлэлии кэлбитим. Алексей Прокопьевич уонна Матрена Степановна Павловтарын ырыаларынан. Ол саҕана көр күлүү театра диэн. Ол саҕана көр күлүү театра диэн тоттум мин кэлбитим кэнниттэн 2 тыһыынча алта сыллаахха бу Үүнэр көлүөнэ театр буолбута. Уонна бу Үүнэр көлүөнэ театрыгар билигин сүрүн режиссерунан үлэлиигин. Мин билэрбинэн театр спектакльлерин баһыйар өттүн эн туруордуҥ дьэ. Төһө элбэх спектакль турда холобура? У, билин улахан аахтаххытын где-то примерно барта холбаан ньурбаларын кытары холбаан где-то тонча уонча спектакль буолуп тонча баара болучара. Оҕолор кендеринин ааҕан туран. Онтон бу холобура бу театр холобура сүрүннээн тэрийбит бу Матрена уонна Алексей Прокопьевич буолар балыктар бу холобура Үүнэр театр коллектив холобура коллективин тэрийэн кинилэр бу биэс киһиттэн сыала билин биэһэнтэн тахха киһи буолан үлэлии хамсыы сылдьабыт. Онтон самое главное уонна бу Алексей Прокопьевич баҕаһан аата холобура кини улаха дэрэрдэҕиттэн оҕордэҕиттэн даҕаны ол куукуланан оонньуу клоунун оонньуу уонна кини театр бу Үүнэр көлүөнэ театр буолан баҕаран олоҕун оҥордоҕо дии. Инньэ бу миинин ыраннар миллионат бу 2 тыһыынча алта сылтан үлэлии сылдьабын, үлэлии хамнаһы дьиэ сүүнүн сүүнэн. Конечно, театр, оҕо театра диэн олус уустук театр. Бу биһи театр бу оҕолору үүннэрэн таһааран биһиги оттон билен холобур көрөөччү гынан биһиги бу саха театрыгар, нуучча театрын холобура биһи көрөөччүтүн биһиги оҥорон таһаарар буоллахпыт. Болуна ыархан онтон оҕоҕу үлэлиир, оҕону кытары дьарыктанар буоллахха бу самое главное билин оҕо оттон манна диэн эттэххэ хараҕынан көрөр уонна кулгааҕынан истэр. Илиим буолла холобура хаамай ыархан көрөөччү. Тоҕо диэтэххэ маннык олорон эрэн кинини эн хүүрэ сылдьар түөттээх биэстээх оҕолор кэлэннэр хүүрэ сылдьаннар көрүөх хайдах көрүөхтэй холобур спектакль кинилэргэ нааңын именно кинилэргэ наан туран оччоожо ол уу чумпутук олороннор көрөллөр иннигинэн ото мин бэйэм да тотон ол Ньурба театр үлэлиир таппына Юрий Алексеевич Макаров миигин оттон эн туох уолунан барма диэбитим маннык туох уолунан хайда били этин спектакльлэр холобура те холобура Юрий Алексеевич Макаров бэйэтэ туспа стиллээх режиссер буола онон буола холобура эн именно оҕотугунан бар остуоруйата турар дьон Ньурба театрын миэхэ остуоруйа туруоттарбыта онтуга боллан бу 2 тыһыынча сыллаахха Арлекин диэн бу Санкт-Петербурга короче, «Золотая маска» детской гонна гран-при болбуппут. Иннигинэн онтон кини онтон бу кэнники бараһыдьаммын лучший режиссер России диэн номинацияны ылбытым. Ол детский режиссер диэн иннигинэн оттон оннугу үлэлээн хамсаанта күн бүгүн Онтон үбүлүөйүн чэрчитинэн буолаары турар тэрээһиннэр туһунан кылгастык сырдатыахха. Оточо бу биэһин биэстен эттэхэ 55 тен просто дииллэр гынан бар. Мин холобура бу үлэлээн кэлбит бэйэм үлэлээн кэлбит суолум холобура бу оҕо өттө буолла. Онон буолла оттон мин биһиги буолла бу быһырыыга оттон мин олохча атын хайысхаттан имир ханнык баҕарар биһиги бэйэбит оскуола программатынан үлэлиибит. Онтон студеннарбыт уонна кыра оҕолор бу буолла ди. Алим буолла билим холобура бу оскуола оҕолорунан холобура тугунан буолла бу тыгындар далан тыгындар хантын диэн оттон пепелахпыт толку онтон буолла хаанна Илкай диэн спектакль бу алтыс чыылаа көрдөрөр олорбут. Уонна буолна Александр уонна буолна дохуоттаах месте диэн Достоевский киэн көрдөрөр олорбут. Бу Хааннаах Илкээни диэн спектакль туһунан сырдатар буолла. От Хааннаах Илкээни диэн бу холобура бу эмиэ били Ньурбакаан төрдүлээх эмиэ бу Дыгындар хантан халҕанынан холобура бу сахалар туматтар икки сахалар икки короче бу олохтору көстөр манна тугуна бу это били биримете ондук болла били хаанна өлөрсүүлээ бу сир быдьаһыта ондук туох болла Оҕо театрыгар. А? Оҕо театры. Вот, ол оҕо театр диэн бу онну бола би тук би би самое главное били маннык диэн темата. Холобура бу сэрии буолбатын, бу хааннах туох буолбатын, бэйэ норуоттар бэйэ-бэйэлэрин кытары оккоспатыннар, бэйэ-бэйэтэ боллун диэн. Батоннук туохтаах. Көрүти эттин ди оҕоҕо анаммыт испиктээҕи туруорар олус хаамай ыарахан диэн. Онуоха артыыстар эмиэ бу Үүнэр көлүн театрыгар үлэлиир артыыстар эмиэ оҕоҕо тиийэр гына оонньуохтарын наада. Оҕо Бу Үүнэр көлүн театрга үлэлиир артыыстар олохатын буолаллар. Хеп драма театрга үлэлиир артыыстардар кинилэр бэйэлэрэ холобур мин артыыстар буоллаханна махтанабын бэйэм театрым коллективын артыыстара тойтака кинилэр бу хибилигин оҕо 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 буолан кып-кыра 13-тээх оҕо буолан 12-лээх оҕо буоланнар бу бу крокодил гена буола сылдьаллар бу туох буолан оонньууллар пэлиһин буолан кинилэр бу талааннаах арыт туох өттүнэн талааннаах дьоннор диэн мин артык талааннаах Дьэ, Александр Васильевич бүгүн сарсыарда кэлэн ыалдьытаабыккар улахан махтал буолуохтун уонна буолаары турар үбүлүөйгүнэн итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун өссө даҕаны өр сылларга ай-тут элбэх испиктээкиллэри эйигиттэн күүтэбит уонна кырдьык бу билиҥҥи кэм режиссердарыттан биир бастыҥ представитель буолаҕын диэтэхпинэ бука бука бары көрөөччүлэр даҕаны сөбүлэһэр буолуохтаахтар. Онон ситиһиини баҕарабыт. Махтал буолуохтун. Махтал. Кылгас угуйукка барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт, ыраах тэйимэҥ. Үтүө сарсырданан эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Саха сиригэр халаан содулуттан мөлүйүөн 555 суумалаах хоромньу тахсыбытын ааҕаллар. Ордук элбэх дьиэ-уот тэлгэһэ тоҕус улууска ууга барбытын, ону сэргэ Өймөкөөҥҥө тохтообокко түспүт уһун ардахтан үгүс ыал дьиэтигэр уу киирбитин анал хамыһыйа аахпыт. Эмсэҕэлээбит дьоҥҥо уопсайа 3 мөлүйүөн 800 тыһыынчаны көмө быһыытынан ыыппыттар. Бу туһунан уу хаһаайыстыбатыгар уонна халаан содулун туоратар үлэни сүрүннүүр дирекция салайааччыта Гаврил Словачуков иһитиннэрдэ. Чернышевскайдааҕы балык собуота эһиил хүрбэ 5 мөлүйүөнтэн тахса быраҥаатта ыаматын, балтараа мөлүйүөн кэриҥэ күндүөбэй, чыыр, быйыт, майаҕас балыгы өрүстэргэ ыытар былааннаах. Ону тэҥэ кыһыл эттээх балыгы иитэн таһааран нэһилиэнньэҕэ батарыаҕа. Собуокка балык ыаматын аһатан, көрөн-истэн күҥҥэ иккитэ уу боруобатын ылан бэрэбиэркэлииллэр. Кыра дохуоттаах дьиэ кэргэни өйүүр социальнай бырайыак икки сыллаах үлэтин түмүгүн таһаардылар. Ааспыт сылга Саха сирэ тустаах бырайыагынан кыттан, 14 мөлүйүөнтэн тахса суумалаах граны сүүйбүтэ. Ол үбүнэн дьиэ кэргэттэри өйүүр социальнай-психологическай кабинеттары, Арктика улуустарыгар мобильнай мастерскайдары арыйбыттара. Маны тэҥэ социальнай хантыраакка маастар-кылаастары тэрийиигэ туһаммыттара. Маннык көмөнү республика үрдүнэн барыта 5 тыһыынчаттан тахса ыал туһанна. Комплекс мер диэн биһиэхэ бу биир сыллааҕы проект бэриллибитэ. Ол проегынан биһиги биир сылы быһа үлэлээммит именно пчеловодство уонна земледелиеҕа күүстээх үлэни ыыттыбыт. Бу манна биһиги үөһээ бүлүүбүт семьяларын охваттааммыт бу үлэҕэ, идэҕэ угуйдубут. Кэлэр сылга биһиэхэ лично тугунан соцконтрагынан лично подсобное хозяйствоны киирэннэр биэс төрөппүт, биэс семья тигээйини иитэргэ хананна. Олоҥхону үйэтитиигэ биир суолталаах үлэнэн олоҥхоһуттар туһунан энциклопедия буолуоҕа. Маннык научнай ырытыылаах кинигэ аан дойдуга ханна да тахса илик. Оттон олоҥхоһуттар туһунан энциклопедия биэс томнаах буолуоҕа, итинтэн бастакы олугун үүнэр сылга бэчээттиэхтэрэ. Бу туһунан олоҥхоһуттар аймахтара, Олоҥхо институтун учуонайдара, кыраайы үөрэтээччилэр Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка ырыталлар. Энциклопедияҕа 512 уус тыллаах олоҥхоһуттар олохторун, ыллыыр-туойар уратыларын, төрүттэрин-уустарын туһунан сиһилии кэпсэниэхтээх. Бу олоҥхоһуттар сыдьааннара уонна олоҥхоһуттар үйэтитэр атын даҕаны үлэһиттэр, краеведтар кэлэннэр биһиэхэ эбии материал биэрэллэр. Холобур, олоҥхоһут төрөөбүт сыла биллэр, ыйа, күнэ биллибэт буолан сөп, ону чопчулууллар кинилэр архыыпка, уонна билэр дьонноруттан даҕаны туоһулаһаннар. Уонна холобур, кинилэр олоҥхоһуту истэн ааспыт игин дьон бар буоллаҕына кинилэр ахтыыларын иһин эбии киллэрэн биэрэллэр. Бу чааска сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги быһа эфирга үлэлии олоробут, биһиэхэ истиҥ илдьит көтөн түһэр, ону ааҕан тириэрдиэҕиҥ. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа орто оскуолатын учууталын, күндү эдьиийбин Маркова Скрябина Ирина Афанасьевнаны сахалыы сайаҕастык, урааҥхайдыы уйаҕастык ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Тапталлаах абаҕалааҕын тиит маһын курдук кытаанах доруобуйаны, үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабын диэн бэйэтин эҕэрдэтин Амма Амматтан быраатын Көстөкүүн Захаров бу сарсыарда эҕэрдэтин тириэртэ. Онтон биһиги бүгүҥҥү эпиирбитигэр, устуудьуйабытыгар ыалдьыт кэллэ. Бука бары билэр, сөбүлүүр сурунаалбыт «Полярная звезда» туһунан биһиги бүгүн сүрүннээн кэпсиэхпит. Биһиэхэ Владислав Семенович Доллонов бу «Полярная звезда» сурунаал сүрүн эрэдээктэрэ ыалдьыттыыр. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Күндү Мэхээйрин олохтоохторо. Аха. Чэрэ, сурунаал историятын сэгэтэн көрөөччүлэргэ кэпсиэххэ эрэ. Билиһиннэриэххэ. Со «Полярная звезда» республикабыт биир кырдьаҕас сурунаала буолар. Олох былыргыга тиийдэххэ, өссө 1925 сыллаахха Василий Никанорович Леонтьев диэн саха биир чаҕылхай интеллигенциятын представителэ баара. Кини төрүттээн Якутские зарницы диэн таһаара сылдьыбыта. Онтон эһиилигэр 1926 сылтан Чолбон сурунаал тахсан барбыта, сахалыы тылынан. Оттон бу «Полярная звезда» сурунаал буоллаҕына, бу Чолбон, онтон Хотугу Холуос диэн ааттаммыт сурунаалбыт нууччалыы варианын быһыытынан биэһин сыллартан маҥнай 1954 сыллаахха маҥнайгы уопуттар тахсыбыттара. Онтон олоҕуран дьэ официальнайдык 1956 сыллаахтан тахса турар биһи сурунаалбыт бу. Аа маҥнай Хотугу сулуһу кытта биир редакциянан 1989 сыллаахха дылы үлэлээн кэлбиппит. Онтон ити 1989 сылтан туспа редакция буолан, туһунан журнал буолан бу тахса турар билигин ый аайы. Оччоҕуна икки тылынан таһаарар буоллаххытчы? Бу «Полярная звезда» аҥардас нууччалыы тылынан тахсар журнал. Онтон эппитим курдук ити Чолбон сахалыы тылынан ити биһи коллегаларбыт үлэлии олороллор. Хас балаһалааҕый, ис хоһоонун. бу? Оттон биһи журналбыт статуһа уус-уран литературнай диэн. Ол иһин буоллаҕына үксүн уус-уран литератураны таһаарабыт. Төлөбүт сүнньэ биһиэнэ саха литературатын нууччалыы тылынан пропагандалааһын диэн. Ол иһин саха литературатын классиктарын, народнай суруйааччылары тиһигин быспакка тылбаастаан таһаарабыт. Ол быыһыгар эдэр автордары, кэнникээҥҥи суруйааччылары эмиэ хас нүөмэр аайы тылбаас тахсар. Ону кытта бэйэбит нууччалыы тылынан айар эдэр дьоннордоохпут, ыччаттардаахпыт, омугуттан тутулуга суох сахалар даҕаны, нууччалар даҕаны буолаллар. Онтон эйиэхэ бу айымньыларын хайыахтары таһаарыахтарын баҕарар буоллахтарына хайдах хайыллары Оттон биһи үрдээ демократичный дьоммут печать диэтин аана аһаҕас, онно холобур хайа баҕарар көннөрүн тириэһиргиир да киһи, эбэтэр айар хаҥа хаҕалаан эрэр да киһи, эбэтэр айымньыларын мунньан да сытар киһи биһиэхэ хайа баҕарар кэлэн кэпсэтэн-ипсэтэн, эбэтэр билиҥҥи аныгы кэм буолан сибээһинэн ватсабынан буоллун, телефонунан буоллун, электронный почтанан буоллун, сибээстэһэн хайа баҕарар таһаарабыт эптэ. Журнал бу литературный журнал диэн сүрүн туга суолтата диэххэ дуу, сыала-соруга бу литературнай процеһы кэтээн көрүү эптэ уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ таһааран иһии буолар. Бу хайаатар даҕаны олох ааттарын-суолларын ылбыт дьону таһаарыы диэн буолбатах эптэ. Хаҥа айар үлэҕэ сыста сатыыр дьону иҥин холобур биһиги таһаараммыт бу биһиэхэ литературный процесс собственно бу айар эйгэ хайдах хамсаан иһэрин дьоҥҥо-сэргэҕэ таһаарар разведчик диэххэ сөп холобура эптэ. Онтон ол бэйэлэрин нууччалыы эттэххэ рукопистарын илииттэн суруйуулары эһиэхэ биэрдэхтэринэ эн биир редакция барар буллаҕа Оннук буоллаҕа биһи биллэн турар сыаналыыбыт холобур ол хайаан да кэллэ диэн ону бүтүндү таһааран иһэр буолбатахпыт буолла дии таһымыттан этэргэ тылыттан өттөн уонна бу киһи төһө нууччалыы эттэххэ перспективэлээҕий кэскиллээҕий эҥин диэн холобур көрүөхпүтүн эмиэ сөп сүбэлиэхпитин ымалыахпытын да сөп уопсайынан маннык тыыннаах үлэ буоллаҕа дии ол иһин дьону-сэргэни кытта инник үлэлэһэ олорор. туохтаахпыт, практикалаахпыт. Онто бүгүҥҥэ диэри бу Полярная звезда сурунаалга сурутуу бара турар. Бу туһунан сиһилии кэпсиэххэ уонна биһиги бүгүн бу чэпчэтиилээх сурутуу туһунан эмиэ сырдатыахтаахпыт дии. Биһи издательствобут Саха бэчээттиэн сөп. Бу буоллаҕына биэс социальнай суолталаах, ол аата дьоҥҥо-сэргэҕэ, нэһилиэнньэҕэ хайаан да баар буолуохтаах диэн правительствобыт учредитель үбүлээн таһаарар бүтүннүүтүн коммерческай буолбатахпыт холобура биһи эптэ холобура бу Чолбон, Полярная звезда, Далбар Хотун диэн дьахталларга, Илкэн диэн хотугу таайа ахсааннаах норуоттар биэс тылларынан тахсар хаһыаттаахпыт. Ону кытта Забот Арчы диэн ыал хаһыата диэххэ наада. Бу оҕо төрүөҕүттэн этэргэ дылы кырдьаҕас киһи пенсияҕа баран хайда олоҕун дьаһаан оҥосторугар тиийэ бу холор хаһыат кытара. Оттон бу Полярная звезда биһи журналбыт мен сүрүн редактор быһыытынан бүгүн кэлбит соругум нэһилиэнньэҕэ бу баарбытын биллэрэн эптэ. Былыр-былыргаттан бу сэбиэскэй кэмтэн саха ыалыгар олохсуйан хаалбыт үгэстэр бааллар. Күһүн холобур чоһудургутуттан ыллахха муус мас бэлэмнээһиниттэн таһынан ча холобур хаппыыста тууһааһына гин да буоллун эптэ. Ол курдук сурутуу хампаанньата барар этэ. Ыал барыта урутан таптыыр журналларын, хаһыаттарын уруталлар этэ. Ону мин санатаммын билиҥҥи кэмҥэ эмиэ бу биһи Полярная звезда журналбытын болҕомтолоругар уһугуннарыа этилэр диэн холобур эптэтэбин. Тоҕо диэтэххэ, бу журнал мин олох манна эрэллээхпин. Хас биирдии үөрэнээччигэ саха тылын, нуучча тылын учууталларыгар, история, география учууталларыгар уонна билигин НПК научно-практическай конференция диэн бөҕө ыытыллар оҕолорго эптэ. Онно биһин аарбах материалы таарабыт. Кыраайы үөрэтии, история үрүҥ бэйэтинэлэрэ буоллун, эптэ. Уус-уран литератураны эппэккэ да туран. Аны литературоведение литератураны үөрэтии бэйэҕиттэн биллэрин курдук чинчийии иҥин тыла нуучча тыла буолар. Ол иһин ити литератураны үөрэтии наука өттүттэн, билим өттүттэн көрдөххө материал биһиэхэ хоту тахсар эптэ. Хото тахсар. Онон журналбытын умнубаккаҕыт күндү саха сирин олохтоохторо суруталларыгар ыҥыраар кэлэн. Литератураҕа интириэһи уһугуннарыҥ диэххэ да. Уонна ол уһугуннарар сылтан олус диэн интириэһинэй кэрэхсэбиллээх биһиэхэ ролик аҕалбыт эбиккитчи. Ол ролигы бу түгэҥҥэ көрүөххэ. Сыл туттар роликпыт. Кажется, мы заблудились. А, вон ориентир у нас. Полярная звезда. Держи курс на полярную звезду. Подпишись. Онон Чолбон сулус хайысхатын тутуһуохха күндү көрөөччүлэр. Онтон улуустарга ин почтанан тиэрдэр буолаххытчы? Почтанан, Россия почтатын кытта үлэлэһэбит. Ону кытта холобура биһи Полярная авиалиния компанияҕа махтанабыт. Итиннэ бортовой журнал быһыытынан биһи журналбытын тарҕаталлар. Күндү көрөөччүлэрбит, онон Полярная звезда сурунаалга суруттарын уонна литератураны кытта аныгыт олох тэтиминэн тэҥҥэ хардыылыахха. Махтал буолуктун бүгүн хасырда кэлэн ылдьытаабыккар, билиһиннэрбиккэр, уоннаттан бу сурутааччылар ахсааннара күн-түүн элбии турдун диэн баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин кылгас тохтобул. Өссө төгүл үтүмэн үөрүүлээх үтүө сарсыарданан буолуохтун киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Онтон ахсынньы 12 күнүгэр Суорун Омоллоон аатынан Судаарыстыбаннай опера уонна балет театрын киэҥ түһүлгэтигэр Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуодунай артыыһа, Саха Өрөспүүбүлүкэтин бочуоттаах олохтооҕо Аркадий Михайлович Алексеев оҕолорунаан, үөрэнээччилэринээн сүрдээх үчүгэй улахан кэнсиэр бэлэмнии сылдьаллар. Бу сарсыарда биһиги күндү ыалдьыппытын устуудьуйабытыгар ыҥырдыбыт. Ол курдук Саха Республикатын народнай артыыһа, Саха Республикатын бочуоттаах олохтооҕо Аркадий, Аркадий Михайлович Алексеев бу сарсыарда биһиги ыалдьыппыт буолар. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэрэ Аркадий Михайлович, эн ахсынньы 12 күнүгэр төрөөбүт күнүм буолар. Бу иитинэн эн сылын ахсын маннык кэнсиэр оҥорорун бэйэтэ үгэскэ кубулуйда быһылаах дии. Мин буоллаан отто хайдара эн тохтотоон дии. Сааһыраммын хайдар ыксыыр курдукпун хөп. Былырын аҕам бэспин туолбутум, онон буоллаана быйыл ровно төрөөбүт күммэр 12 ыла 12 сый мен Мэхаласырыны Майаҕа хотоҥҥо төрөөбүт киһибин. Ол хаана такыйан соһуйбат, атын быһыы майгы политика советский кэмҥэ төрөөбүт буолан баран, Иялаам кэпсииллэринэн оруобуна Советскай Союз Верховнай Советигэр депутаттар талыы күнүгэр төрөөбүт үһүбүт. Ону буоллаан ол ийэм балаҕаҥҥа олордохтут буор муостата уохха. Ону буоллаан ийэм талыыта киирэн ол хотоҥҥо иһинэн киирэр аанынан киирэн аҕам күп-күөх ото тэллээммит онно таҥас сыа тэллээн бараммыт эйиэхэ эйин төрөппүтэ диэн кэпсиир этилэр. Дьэ буоллаҕына бу төһөтүн да иһин 86 сыл диэн элбэх сыл, ону билиниэххэ наада. Ол гынан баран билигин бу айар студиям диэн 31 сыллаахтан 32 сылы быһа түөрдэнчи тахха киини бэлэмнээтим уонна 12 сыла улахан концерт буолар. Онно 10 аҕа саастаахтарым, 10 эдэрдэрбин кытта 20 киһини талан киллэрэбин. Уонна бары баппатылар буолан баран бу дьиҥинэн мин авторскай концерим буолбатах. Бу мин ииппит оҕолорум бэйэлэрин сөбүлүүр ырыаларынан киирэллэр. Мин кинилэргэ буоллааны кыттыһааччы буоларым быһыттан те биллэн турар. Манна үөрүүлээх, көтүүлээх ыллыр ыллыыр диэн оҕолорбун кытары дьол буоллаҕа дии. Онон эмиэттэн саҥа хос ырыаны ырыалары килэриэм уонна буоллаҕына өссө мин разговорный жанр диэххэ бу көрдөөх күлүү кэпсээннэ артыыстар бааллар. Онно холонуохпун наһаа баҕарар этим. Онон дьэ боруоланан көрүөм, биир ньэмэрэ бэлинээн сылдьабын. Ону да көрөөччүлэргэ кэллэхтэ истиэхтэрэ. Дьэ, ону даҕаны бары көрөн сэргиэхпит диэн эрэнэбин. Онтон эн бу устуудьуйаҥ бастакы хараҥаччыларынан мин билэрбинэн бу Екатерина Алексей Егоровтар, Аскалон Павлов, Александр Бурнашов билэр бу Саха Республикатын норуодунай үтүөлээх артыыстара буола сылдьаллар дии. Онтон эн учуутал, уһуйааччы буоларыҥ быһыытынан иһин биир туох эрэ кэккэ кистэлэҥнэрдээҕиҥ буолуо, туох эрэ маннык албастары туттарыҥ буолуо холобура бу Артыыстары вопрос уонна бу 1990 сыллаахта Советский Союз эстэн эрэ дьалхааннаах кэм буолла. Онно холобура Аскалон Павловын, Алексей Екатерина Егоровтар, уонна буоллаҕына Александр Бурнашов Хүлбэттэн эрэ таххал оҕолу үлэти охырыттахтарына оччотоо кэмҥэ НВК Саха диэҥи Протодьяконов Семен Протодьяконов президенинэн олорбута. Дьэ чахчы баардаах, токкуйдаах киһи билиҥҥи кини өйдүүбүт. Кинигэ махтанабын. Кинигэ киирэммин мин бу студията тэрийиэххэ бу кэммит атын кэллэ, наһаа талааннаах олор үлэтэ хаалаҥаллылыгын диэммин 5 сылга сэттэ единицэни көрөннөр бастакы профессионал бөлөҕү тэрийбитим. Ол сөбүт только ол кэмҥэ Раиса Захарова радио хорыгар ыллыыр этэ. Дьэнньэгинамын маны талан таламмыт бэйэлэрин кытта кэпсэтэммин, 5 киһилээх сүддэ үчүгэй программалаах бэйэм оонньуубун, бэйэм ыллаһабын, мин саарбыт ки буоллам, биэн сэттэ мин буолар. Дьэ оһойдьаммын буоллаҕына ити хаарыан ырыаппыт бу Раиса Яковлевна Захарова бараахтаабыта. Дьэ ол на Егоровтарым диэниннэрим дьэ сүрдээх дьэ холобура билигин киһи омуннурбакка олочуокка эттэхпинэ Сунтаарга 11 концери, биир сиргэ. Ньурбаҕа 10 концери көрдөрөр этибит. Оннук, билигин оннук диэн суох. Дьэ мин атыным диэн бу студия холобура бэйэм атыттар бары дьиэҕэ олорон хаччыа үөрэтэр буоллахтара дии билигин баран кэлэн сыаналаах. Мин буолла собус соҕотох бу продюсербин бэйэм массыына атылаһаммын, гараж буламмын, оҕолорбун тиэһи диэн бэйэм бассан көрдөрөн ыллаан туойан бииргэ сылдьаммын диэти үлэлээн кэлбитим интириэһинэй баҕайы эбит. Мин хаччыа кими да үөрэппэтэҕим кимтэн баарай диэххитин сөп. Мин оҕолорум бэйэбин кытта сылдьаннар киирбит хаччыттан биһи бырыһыаннааммыт үллэстэр этибит уонна бэйэлэрэ атыылыыллар уорбалаатына да аны НВК сахаҕа биһиги бырыһыаннаат онтон тутан ылаллар. Ол онно хамнастаах буоллахпыт дии. Дьэ онтон буолла 5 сыл буоламмын НВК саха диэҥҥэ улахан туох уларыы буолар. 118 киһини кылгатыа бар, ол иһин дети улахан ба хор, түөрден 5 килэ оркестр, түөрден 5 килэ хор, ону биһи тэҥэ 5 сыл буолан баран, нууччалар таха сокращение түбэһэн хаалабыт. Ол эрээри мин тохтооботоҕум, оҕолорбун сорохтон Бурнашовтаҕым айаҕа кыталыан самыга салайабын, бэйэм хамнаһы да уох буолларбын тентон үлэлээн хамнаан эстрада театрын директора ыҥырбытыгар онно 10 сыл үлээммин. салгыы хос ыламмын, онтон барыта төлөбүрдээх, мииттэ бырыһыаннаах, биир даҕаны хамнаска үлэлээбэтим, алтын сылбыттан пенсия баран бараммын тоннук дьарыктанан бу пандемия туран аҕыйах сыллаахха тохтоппутум. Ол гынан баран сөп эбит. Бэйэм толкуйбунан ол быыһыгар эмиэ даҕаны НВК киирэн баран биир харахпынан киинэ уһулуохпун баҕарар. Айылҕа туһунан билигин мин 19 кинилээхпин, международный конкурс лауреатабын. Улахан баҕайы төрөөбүт дойдум устун диэн рубриканан таһааран турардаахпын. Онтуон бу билигин төттөрү кэлэн эрэр, мин да айылҕаны харыстаан туризм сайдыата диэммин өйдөөх аналаах барытын үлэлээбитим 19 күнү диэн сүрдээх улахан. Холобурба НВК саха даҕаны, научнай даҕаны тэрилтэ биир даҕаны аатырбыт абааһылаах күөл кырга сылдьа Мен 2003 сыллаахха эрэй баҕанан онно айаннаан тиийэммин киинэ уһулан турардаахпын. Чоҕоддук уонна бу концерт улахан концерт буола, саамай улахан концерт буолара буолуо быйылгы дьылга. 2023 сылга мен биэс оҕолорум артыска концерин көрдөрдүлэр. Умсура, Даяна, Айса, Костя Степанов уонна Александр Бурнашов. Бары үрдээ шүйді бардылар, onun боллаана бу долгутуулаах сүүрбэ сыл миэхэ туу ара дьайыны биэрэр курдук. Мен хайдара дьонтон хаалсыбат санаалаах боҕолорму кытары ыллаан, туойан, сэргэхситэн ааспыт киһи диэн токкуйдаахпын. Мин аты сахалар ииппит киһилэр буоллум. Хайдах тагын киһи киһити хатан олорбот. Онон сахаларын барахсаттар бэйэлэрин сыабын халтын ыйан сүбэлээн амалаан хайхаан дьоҕурдук улаатыннар баччааҥыл бу эһин ниэтэ кэлэн олорбуттан хүддээн үөрэбин. Аркадий Михайлович, онтон айыха уһуйуллубут дьон кыдьык даҕаны дьоллоох дьоннор эбит. Бу ахсынньы 12 күнүгэр буолаары турар концертке бу олохторугар умнуллубат күлүм түгэннэрин кэлэннэр этиэхтэрэ, саныахтара да буоллаҕа дии. Онтон бу концерт программата көҥүл диэн дии. Бу туһунан кэпсээри бэйэн ыллыыгын дуу уонна хайдах быһыылаахтык барыаҕай концерт? Ити маа мен аһаран этин аһаран аастым. Көҥүл программа диэн ол аата мен кыһарыйбаппын. Ким тугу хатыырынан баҕарарынан бэйэлэрин ыаллыахтарын наада. Бу мен авторскай концерт буолбатах. Холобура бу осколон эмиэ мин үөрэнээччим буолар, онно кыттар тугу дьэбэйти токкодьунаахта байтын сэрэппитим. Ол гынан баран миэнэ мин оркестра хуох, профессионал музыката хуох, хайдар концеры хотя хайдах диэххэ астыммаппын диэххэ наада. Отут киһилээх высшая школа музыки оркестра кэлэр. Онно уруккаттан оонньонор мин айымньыларым попурилар да бааллар. Уонна та биир ырыаны кинилэр оркестрынан доҕуһуоллаҕыллыахтаахпын. Уонна баянынан да ыллаан көрүөм. Ону буоллаҕына дэ барыта бу сүүрбэ киһини дэ киллэрэммит режиссердаахпыт, иннээхпит мээнэ буолбатах буоллаҕа концерт диэн. Аны буоллаҕына күн өркөн диэн ансамблтарын күүттэ кэлиэхтээхтэр. Олор бу концеры киэргэтэн холобура ырыа тэ нар кэттейдии буолбатын диэн сөп кэм буола киирэн сахалар бу барахсаттар туохтан күлүллэрэ да шөйкэн бу ансамбль буолар, оны хайдара курутун хайгыбын аны кытыһыннарабын. Дигинен боллаана мен бу бүтэһик концерт буолбатар диэн багаһын алаахпын. Мен сахама багарбыт багаһынам туолбакка хиддер мен балет музыка зырым сырабын. Те хайдара балет музыка бу ерен суомет. Мен туохта ере ох кебин. Бэйэм олох бэйэм тренер үөрэхтээхпин тэн онно үлэлии хатаабытым буолан баран кыра дэхпиттэн маяга төһө бэйэбин өйдүөхпүттэн ыллыы туа иһиддербин сөбүлүүр оҕотун төрөппүттерим да кэссииллэр оннук да буолуо уонна майарта оскуолатын бүтэрэрбэр сыл аайы миэнэ суох биир да концерт буолбат этэ уонна майа соҕото баяниспын ол быыһар эмиэ да худуоһунньукпун эмиэ да спортсмеммын те туох хатанарынан барыта киирсэн хата кэлбитим эмиэ даҕаны хоччо куһааны уоҕа бит дии санаатым. Ол гынан баран кэрдиис кэмнэр диэн бааллар. Мин саамай ордорор кэлим бытыаҕа сайылыкка атах сыынньы үөскээбиттин онон арылдырабын. Биллэ оскуола үчүгэй, студенческий Москва үөрэммитим, Сталин аты физкультурный институту бүтэрбитим буолан баран сахалыы тын диэн айылҕаттан тутулуктаан билэн диэтэхпинэ, ийэлээх аҕам, эһэлэрим, эбээлэрим бу айылҕа туох баарын чыычаах хаан сымыттыран хаһан көтөрүн туох бар бу балык арааһына айнетте буоламмын саха эрэ ба харамайы барытын билэбит. Инньэ гынаммын ол үөрэҕим хайдары тарда турар. Ол ол иһин мен курутун бастакы учууталларбын төрөппүттэрбинэн ааҕабын. Онтум дьээр быһылаах инньэ тыал куһууттан бу тыал куһуурара күһүҥҥү кэм, сааскы кэм, сайын, ыһыахпыт, кэлэр, кыһыммыт эмиэ шуумпуран хаалар. Ити кэмнэргэ мин барытыгар ырыалардаахпын. Ону ол айылҕаны таайаһа тиэххэ наада уонна сүбэ-ама быһыытынан бу эдэр мелодистарга автор ырыаһыт буоларын быһыытынан биһиги саамай үйэлээҕинэн айылҕа туһунан ырыалары биттэр диэмин төрөөбүт дойду туһунан ырыа курдук курутун саамай үчүгэйбит наар тапталлары буолбакка таптал наадатынан наада айылҕа буоллаа дии наһаа үлүһүйбэккэ бу айылҕабыт барахан бу төрөөбүт дойдубут диэн дьэ ырыалар бааллар иннэр олор боллоо күүстээх дайыны бээлэр бу мас хамсааһына хаһан эрэ бу саас кэлиитэ саас кэллэ омун төлөөн сайын уоскуйар ыһыахпыт буолар онтон буоллаҕына эрдэтээҥи күһүн хойукку күһүн диэммин саамай сөбүлүүр кэмим күһүн буолар күһүн хайдара киһини токкуйдатар хайдара киһи оннук мээнэ ойуоккалаабат буолла айыҥы курдук олох атын кэм оттон кыһын чуумпуруу маспыт барыта туйан айылҕабыт мах-маан суорҕанынан бэрилэннэр ону эмиэ хайдара бу чооруостар баалаах айах көтөрдөрбүт баала курутун мас хаар анныгар утуйа сытара көстөр. Онон ити түһүлгэлэр барыта оҕолорбор да бааллар. Уонна оттон бүгүн этиэхпин наада, мен концерга кэлбит дьоннор, үчүгэй концерт көрдөрүөхпүт уонна биири эһиэхэ бэлиэтиэхпин баҕарабын. Дьэ, кэллэххитэ көрөөрүҥ. Мин оҕолорум бэйэ-бэйэлэригэр саҥалара-иҥэлэрэ даҕаны, ырыалара-тойуктара даҕаны хаһан да маарыннаһыы уһуохтаах педагог быһыытынан ол улахан ситиһиим дуу дии санаатым. Тэбэ сүүрбэ оҕону ыҥырдым, 20 оҕолор диир буоллаанта саастаах. Ону ылбалым баран бары тус-туспар ыһыттар, ону дьэ бу бэйэм үөрэтиибэр ол киирэр. Холобура саҥа дьылы киһи барыта саҥа дьылынан да саҥа дьылынан диэбэт буолла. Тылын өһүн хас биирдиги тура ыларытан итиэхтээх. Дьэ ону ситиһэ таабыкка диэн токкуйдаатым. Аркадий Михайлович, бүгүн сарсыарда кэлэн сиһилии кэпсээбиккэр, бу кэнсиэриҥ туһунан билиһиннэрбиккэр эйиэхэ улахан махтал буолуохтун уонна буолаары турар өрөгөйдөөх күҥҥүнэн эйиэхэ итиистиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун өссө даҕаны өр сылларга айа-тута сырыт бар дьоҥҥун үөрдэ-көтүтэ сырыт уонна кырдьык биһиги сахабыт историятыгар киирбит биир чулуу киһибит буолаҕын онон барыбытыгар даҕаны холобур буола сылдьарыҥ олус кэрэхсэбиллээх махтал буолуохтун. Мин эһиэхэ махталмын ыҥырбыккытыгар дьоллоох ибаламмын эһитин кытта эдэрдэри кытта көрсүөбүттэн наһаа үөрэбин. Аркадий Михайлович. Дьолу соргуну кэлэн эрэ саҥа дьылынан эҕэрдэбин.